There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. Talofa lava and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern designed showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity and celebration.
O te fia whatalo fo bawholo whatu te rivanga le fia fila mai moanga Samoa. Ina ua 2 minute o te ai nei le tu lai wha le tautu o wha wau. Alau Blue Wave TV mar por Columbia o le Tautai A'e. Male manuia whaivaro tātou o tunu. Ia Tautai A'e male fia. Tautai A'e male manu malo. Ia Tautai A'e male oli. O a umalangona. Ia ifo ise kaukai A'e male whangongo. E manuia mea sa tutupu. Ai langona ai le whanonoa. O a umalangona o le nei fiafi. Ia awane i whaititi le whaamanuina o lou loto i le tua. Awai le lei o ia. E whaavavau lavalo na lofa. O ia o le tua. E mai le tupulanga i le tupulanga. E le liu e o lava i le whaavavau. O le swafa lea u te fiafia u te whaamaloma o whaatulou. I lotou pa ia ma lotou ma malu Samoa. Ia wa ia tai mai. Lou soi fua lau le lei. Wa au lia mai le rei taimi o le afiafi ai mātou nei. I le aso tofi le rei a se furu ma le iwa o le masina. Lona tolu o le nei tūsanga mati. Lua afe lua se furu ma le ono. Ia ua faa e faiva. Faa tāma soali inga foi. Pe upo e faiva o manusina ua faa e to sivi. Sa tofu i tai ese. Ia o fe foi sa ulu fao ia ma faatuna paulia, faatuli vangaui, fita itunga iai, le pa ia moholunga si o tātou utinu. Faatalo fatu asiata ma o folo fatu ma lo le soifo maua ma le langi mama. O sa le avea mai le motusa se ia pa ia le pai o na fanua na i fili ma puretu, ne tawilo ai manua ma lo. Ia matua ia le tuu ia tu mua mapule o i tu au malantau a inga tai ma le vaafono ti o le latu fatu a inga tausi lea. Ia wafale polu na tofinga o fale polu na tu te faitoa. Ia a faifo i o te whapeatu e whaatu lou le fio le au mamalu o le maloma lo na masiofo soi o le fono sui tofia ma o latu fretua. Ia mesio le fio le pale mia mala na whainga malo o fio le fono fatelai ma le pale mene o sui ma maru uma. O i tu malo e 5 maritasi o Samoa. E arangata i leo le fio le whaamsino sili prestein o le whaamsinonga ma le vasenga o whaamsino. E atoa i ai le tā whatolu. Fe whaataua ngai o whainga malo whaatemakrasi. Au whainga luenga le malo. Mai lava i whaululunga ese o matanga luenga. Se ia pa ia se whatoa a matana nafi. Whaatalofa le nā maofo lo whatu. Malo le whaatoa malo whai o le whaiva. Ia ai matua le tuu i ainga ni le ite le malama, feoi o le tala le lei. Awa o le whatu ainga tausi lea e afuai o na lilingi whaawanga mai le langi o manuia e tō matawai le suifua ma le ola. Feoi o le tala le lei so se whatawhai taulanga, a talo whatu ma ua wholo whatu, ma lo le suifua manuia, ma le langi e mama. Ia o te leto e tau au whangaina le niu o umo na tātu langa. A wā o e Samoa i au Samoa whaaru penga lea vea. Ma malu tau ave. Ia, whaata aloloa ia i la tau o to o whaitau lia i malai foi. Ia a o au ia. O lo uato whinga o lo usau e amata tātou proklame o le tautua wa e whaatua tuaina. O le tautua e te turituli matanga wina. E te fia iai. E te whaame melo iai. A wā e te mawai le ata. E te mawai le fia. E te mawai le mea sao. E le ai fo i se no pi ongas. It's only sa ongas. Ioe. E le ai fo i se faa tūlanga fo i lele a mea a ta wota a inga o na o tau milimili le o e pefa. Peo se mea i lo fo i wa e palafu ai fo i ma tūlanga fa pena. O le porkalame wa leva na e nau. Ia wai mawai fo i le whaasiringa mahalosi. E iei fo i nisi o le matua le fia le nei porkalame. Ai o loo whaafitainga i le atua. O le fia ia makamaka. E sa o lau tala. E iei tangata i le fia ia oi. But they can't, stop watching you. I can't stop loving you. O se fuanga fa pena. E ki ngalo wita ma yo loto ma leleanga ma yo loto ma me uma. But you cannot even close your eyes and from watching me on your big screen.
And you know what? Let me tell you something. It's even more worse. Ai mai se ha ka malo e se ro wika ya wa lai fie ro ko ro maka maka. Le ke do fa ko o maka maka mai si fa finge o se kuleanga. Le yo le tu life sa wa lona ma fo lai fie maka maka because e mala mala I lo fi sa o le me la ka ngo mai le po. You know, he's so honest, he's so right, you know. Ai onga fo yo le ke ya le wa I ka mai fo ye ke au. Langau ke au le ya ku ya. Oh my good boy. Nga ke ia la ia le wa ngo fa sa fo fa finge ye fa kape le dinga kape me nga. Oh. Ya. Awa te lo o la ku America. Malia. Ora ke Amerika e sau aris ka mai ke au pe wai karga ka ya ma e ya me ru ke re fia ya fa fe kai ya la ma pa me o ke kiroi po ise me u me le lima ka mare ke wa sau anga la amar ka maro mai lo lima kong ya gwa ro lima ma war ka maro fusi o mai fa fe kai ya wa a ko ma singa ma ke o ko mo ko mo ya na kala kinoi o fa pe oh my goodness wa kolu masinga makere o ko mo ko fo asa mai feel e fa akali mai ya o kera ku poku o ke moi lu morkivi. Yes, remember o Missouri, they are 6 hours ahead of New Zealand. So kangola e fika mai le lau amatar po kala mel terminate now it's what 4 o'clock. Let's say 4 o'clock. Fa lima ongo fiku valu iva sefulu. It's 10 o'clock midnight. 10 o'clock in the evening in Missouri. E uman por kala me ka ko fiku. So we finished the program here at 7. Kango foi lai fai kaulau fai lau ongo I kulai luma. Fitu valu iva sefuru su kasi sulua kasi 1 p.m. in the a.m. in the morning. People in the United States of America are still staying up to watch the show. Sa wala na kamale. Sa wa mai ese lo fia pokalami. Pa wa lo fa ngongong. Bo ule ko e moya yo. O vai atu. Todi. A uma lore kar kasi pokalami. Na ku ro le dunga. Mai fa maro si quero ke mo. So o wingo nei tangata. O lato langona fia. Ea e fa karikari kai mero ko ka ku pokalami. O nisi ona yuso e aveloli. Fa dalo fa uma tuai au aveloli. Ka lo fai. Aveloli malava I tonu a Amerika, Australia, o fia I mani usila. Fa'ata lofa atu. Se uso ya le I Australia, ka lo fai, se wangale sofa makai o se uso. E meli mai a jau, asiata fa'afekai for keeping me awake all night. O te ata iau tala. I o ka aka o ka ika. A o le langona le na. O le langona le na. Ina ia tau mafai e se vae ngai fa'afia I nai we. Fa'afia la. So fa'amole la o tau ia urunga ri I fa'amole. Awangi ike a mai nisi o ngor porkala melea. Ele o sesi tu. O le me foi le fiur ki ngā. Fiur ka mai fa'atali mai ia fiur ka mai whakare merkinga. A la ngā o asiata I lumo le tauteia. Ia whatalo whatu mahalo le ona sa. Mahalo le whatotoa. Ire nei manga o le fiafi. Whatalo wha. Ia te outou o whio I o le tala le lei mahalo le seifua maua malangi ma. Ia o whiale e kalisia. Ia o whia fo I le tūlanga o le lalo langi. Sei whatula utala. Vai le asiaka e ke ilau kamanga. Le ai. You know, when your head and your mind is into something, it takes your whole body.
e si ia i malo moenga ma e sau e moe i lunga por whakarikaringa o ka alonga na manu Samoa fo e sau rwa veao e kaimi ia e matua si i mai ia le ia afuma le alunga a mai sau moe i rumo le ia o hangalanga le ua whai ngei makamaka o le tatou prokalame ai o le loto ai ma le anganga ai fo nata whai atu ia va ai atu fo i le tūlanga ia tatou matala va tula utu alalo lea a makanga o le prokalame tau te ilo fo ina whai atu la utala a whai atu la utala i se tasio o uso fo i lea ia wa umanga whai aku le tūlanga sa utala noa tuai mo faʻasoa tuai ele tu umia fo i se mea le loto ma whaapea la a wha awa waia ona whetosoa i wha pautolo aloi ni tūlanga o ni whi ese a inga ai e avatu la uia tu wala lo fa pe nei mo tatou io tatou matala tatou ia le fia lango le ile sailinga le me tonu ke lor ma fu anga ya la ingo fa ko awangi fa por kikia ke le lau pungo let me make this clear e ma fu ngo fa ko awe ke songa kau muri ke le onga o se ke kau wai le anga e ke loa ngale au ro mongi le afir kai me e lulu ngai o le sa tatou wau sa kako o mua le melea i le vale na tupu mai tu le fionga sa fa pito ia fia me o olo o Wayne e mafua lang o fa yakur kala lea o i tonu ai mafua ina tatou felau toa ai ona saulo le to tonu o le meta o le jealousy o i e mafua ai onga e mafua mai nga e halu ke muri le fast onga o lau kama po o lau kenge po o lau koinga po o lau ona o lau tamalea e ke supporting yes but o le nganga moni o tatou kako kuku i le ami o kongu that's it kako kuku i le ami o kongu o inga e po le ala le fesuisuia i lango le tangata i le akoakoa e le mau kongu a foi nga ave ka ko fa ku nga iska nga kai nga fa asili le nga fa asili me ua maua nga fa asili o la ko fi nga fa mingiska lena ta ele o se kala nga fa ku asiata o me uma ya nga ko ka sa ngoa ma yer ka ko kai ka mata uma mai ina ua nga ila wali ia fa ile la ko fa kar ngoa nga ma le fionga ya fia me il temi foi le wa va fu nga va manga ku nga sangi umar ko kele la na lo te fa we need to be careful le anga a le inga e pui alo loko ma le lo ma fau e kupu ai le meta ua le whaaloto le anga ia o e inga ua e vai aku ua whaonga e le akua riskangaka ua whaamanguia ia i le akua nga ke ia lea ua kupu le loko ki ngā ia ki oe e oe le anga sa e muri ma e pungo wai nga e alu ma se e kauangi ai ai vai foi lai le whainga o le tatou tutu ma le ala ingo unga waku le fo ia la lango fa tasi lenga o ke ioe ma o amenge o la auli le mali toa o ia nga ave iai le vision e nga ke suia o ia ka ile wa move ia ile nga o le toa ese mai aku le pa wa le vang o fa ia ku nga mele maganga fear me was never and I'm sorry to okay recapping al maka upulea ele ave ia fear me la auli was the person. Mangkofo o ke pisa so o tu lava ina ia toi fa manino. O la utu mo le fast. Ele ona ole o kulanga ile la auli le mali ko o se kau iai o se e alofa iai o se no. Because I know ilo kulanga fa ale nganga mala usava linga. O le kangaka lea le ua alu iai le nganga pa ia o le tua. Le ngai ka kaunga musu ia ile nganga pa ia. Ka i oro ka ko ku. So he was the chosen one. Ele whaavaunga ku maule nganga o le kua i se kai ua ia ke enga le nganga o le tua. But the Spirit of the Lord was with Kulepa. No doubt. O lona fo i vai taimina, whaonga fo i ele kua. Ai ele kai me ku lai mai ai kai. Wa mamao are whaalongo i le leo le nganga pa ia. A walaka laka are whaalongo longo i le leo ka ngaka. E oi. Langa sa kupu kuspa ia nga kupu ia saulo. Nga le ia saulo le amakanga.
ai uma enga ua mamao hare whaalongolongo a saulo le anganga o le atua. Move e se loa le anganga, alu ia ka vika. E pa o papa mai ala ma pe o pa o su me paro kangi, ma le apa me mea ka alili mea a saulo nga fai. A ua levanga move e se le anganga o le atua, ua levanga move ia ka vika. Ele I move ia Eliapo. Ele I move ia ngā kapu. Uso maku kua o ka vika. Le winga la na laina tu maua asia ka le amakanga. Because e iei foilo uka maa wha le anganga. O ia ngai a wha amakala uma matala tala pipi uma. Le sāvalinga wha le anganga le are fast. Aile ikai kai o kai mile le wo mai eisi fai fe au ia wo mai piko mai iluma ma mea uma kuloua. So ola ula sāvalinga. O le sāvalinga nga owiloa. Ma e le maa lue inga. Now let me say this. O le kaimi fo'i e leu si kai ai le la auli le mali e koa, o le kaimi fo'i wonga le la ngonga ai le leo le akua. E move e se fo'i le anganga o le akua. Yes. Yes. O le kaimi a fo'i e leu si kakai ai. O le kaimi fo'i le ngā, e sa ili ai fo'i le anga e leo nge kangaka, e qualify e le atua le ko. Yes. E o kākou kanga o kākou. E le aingi qualifications ya kākou. But God qualifies you. Yes. O qualifications ya kau ke vevesi e lalo langi ngai. Those are nothing. Leanga o le poko I lalo ngai, o le stupid ngai runga. Ia. You know. Ai a kango roa la le akua qualify oi. When he qualified the calling, ke rola ukala, e fiu le kangaka e lulu inga. And that's him. That's that man. He may not have qualifications from universities, but God qualified him. Ia nga, o le mafua anga la le ngā, lea la inga o muri kai. O ke le aru au kango, o le ala fo ila le na. Pe kimu pe la po le are kulanga I le sāvalinga. Se I vanga ngā ua kako vava I aku. Ua na lafo mea kau ar kai. Ua sui a koare mea ua kai I le la auli al male tua. Ese mai le whaasingo manga le tua. O ngā kako kilo fo I lea o le anga lue ese le anga. But so far, e whaamua ia la whawhianga ru ese le anga o le akua. E koi kiki aso umor vai aso anga pongi kakalo le anga o mea ia laela paka I kuspa ia e le mafai o nga mongi kai fa mai kau ke wha moe I le tua. But we need to act upon what we are preaching. The Apostle Paul says it is not be ye doers of the word but not hearers only. So it is important to be doers of the word. But walk out too deep. Ioi. O le mele o ke kau molia akua. O le ese nga o kai. O le ngā lulu e mai ai le nganga o le tua. A ko vai, e haru foi kuila epa le loku. E lau foi le lo salio o sko ingo kuila epa. Ai ua ia kai ia sa moa ingi fongo kakalo mai aso ngafua, so rua, so kofi, so falili. Ua ia wha amalo siangi ngā mea. No. Ere ai. Se I vanga ngangi aso whapikoa tulou. Se I vanga ngangi sau nginga whapikoa. Se I vanga ngā ua malanga aku ngisi makulang. A o le le whaavae, ngā whaavae mai ai le whakua I le kua sa maukasi. Ngā whaavae mai anga pongi kakalo, anga pongi kakalo. Vai. Fasting and prayers. That was their weapon. O le weapon la. That was the first weapon. The foundation was based on Jesus Christ through their faith. Whaakuakua I le atua. But the weapon to fight against the adversity was through fasting and prayers. Right. So o le kaukala la asiata. Whaamole are ko akeli. No, o ke reo whai aku e leanga sei ku wha porokiki.
ai leanga a e kau muni lo ma e haru pungou o nga o lau porkiki. E ke vai akunga wa kiki aku le polo kanga ke kau muri e. Wa kiki anga amaka o mumu ai kiki a walangwa. Wa sa o ai loa vau. Lang muanga. Aren kako va ai se o ke de kau koe fai aku. Lo uloto a toa na ave lo kamala o ko inga o valasi. Keroi, let me say this. Valasi. Ole loko mo kua kumu le alofa yawe. Ai ua umaku ua lalo le alofa. Ngo ufa apea ke liu mai pe afai e mongi o kako ainga. Le ngo le alofa e mongi. Ngau akuai. Please stay with Laudi. Ele o sesi ku nga mako ngau akuai. No. O I le yai le ami o kongu. O I. Ele o Laudi le ami o kongu. Laudi is not the righteous. God is the righteous. Using this man to do his work. O le langa mako ngau umakua. For you, for olo, oh I love this man. Olo se woma mai. Mo ya, I can say that. But wale o nga kasi. O le ala me ala inga so nga mili ngia mako kala. O le ala me ala inga so nga mili. Le ala nga ko ke vai. E haru sa awa wa tou whaafofonga ea ua suise kaukala asiata at prokala mene. And this is why people love the show. So as my other brothers, tuila epa whaafkai, savea, nga isi o uso, si o uso a fonki kulisi. And so on. Ko kele. Pato lau te tala noa ha uwalangai, e me ta ua media, fo ilele. E fo ia tangatai a o la ngā ia faʻasoa e ngofo ai mafai. A le lau ke whai aku. A e mau ki ngoa le lei lau sa valinga. E ke le malue. Le la le nā a vai mai loa kanga ka le mara malama. Pa le mi koe whaafo I mai lau faʻasoa a matale nei o le whaamalosi. O lau la pakai. Let be careful kako makaala. Ka kou umai kau ke kuku le ami o kongu. E whainga kaanga o whai aku ka kou umai kuku le fast. Le ngai mawhainga e fast ngai e HRPP kai hau. E mawhainga e fast ngai e sap anga ngafi. Ioi. E mawhainga e kingo ya e sau ai ke leo ya kopo. A lea lau whai aku ka kou e kuku le ami o kongu. Awangi I maru e lue sesi. Ia ka kou maka ala foi. Le anga e ongo ngā lue mai le anga o le ki Apollo. E ongo koe ngā lue mai. E koe wha vevesi ma wha jealous lo loko. If you wanna know the proof, that's what happened to Cain, to his brother Abel. They were brothers. Same mom, same dad. Ka mā ki ngā whakasi. Ioi. But what happened? Ngā mango mā lo ai le ki Apollo. Inga ia koe leanga le loko le uso makua I le uso le kikiwai. Vai la sia ka ko wa mio nge ke ia le wa koe ki ngai folo loko ma fa le ngai folo loko. Ai le ro o tanga tale le. Ioi. O e yor kanga ka le. Lena. A war ko akele o kako. E fa pe nge ia. E ke vai ro vai le se ar pese voi le misiruki. O le akungu ure o sainga. E vai a kurore ska ngaka lai ka wa e mai ke vai era kure support kuirunga. That's why we see a lot of Chinese business owners and business people. Whether we like it or not, they cook taro, all the takeaways, you know. O kako, e vai mai loa, ua kau wa e a kuirunga. Ala, ola ai vai le mulunga oi. Vai le mulunga. E langa ka wa afia le loko risko inga vene ukana ngoko ko ya afia lo ngoko. Sa o ele si fa vale mako. Ko ya afia lo finga loko. Io. E ma fuanga ha afia. O nga ua distract fu o ia. Io. Ua distract fu.
e kangoa oe o soa oe ia ilau oe ile mea nga whaamangu ia ngai oe lea tua whaia o le whaamangu ia ngā lea kua ia oe ngā o le koko hareisa kango e maku whai le koko hareisa o le mangu ia ngā whaia o le mangu ia ngā avaku e lea kua ia oe o le whama maku a koko au kia pula o i ngā whai ngā mai e lea tua le mangu ia oe whai o asiata, whai o rau manguia iai, o lau poro kalame. Wha maruru wako o rau o le manguia ngā moa. I wish I'm a whai ngā e sau kake o. Le nā. Leo ke whai a kuai, wa o le ale mea la ale a ngai fua lou loto. Mo mea uma whapena. I wish I'm a whai ngā ukango e si i whapepe, mai o e mai sa vari ka. A fionga lea tua, e ka ikasi le kangaka malanga mea alofa maanga ka lengi ngā ku iai. Ai auange i leanga fua le loto lesi. Aua fo inga i whaapea mai le ai. A mole a ina ia manino ama malama vahenga ia. Tatou a inga fast. Se i o wafea ngea iai. Le ala na tau te sila mai. Ia umangi le la alaku ngai ka o ka ele fasi silanga ka ko ainga fast ia la alaku le la na le te fi atatu ai sitoe ina le na fai mai ana tala ia ale wo lo ngai la tu loa le nga ngo ka ua ko i fuasi ia do fa malu lu atu sia matu le ki o ele ia o ma ko sia o takoma o ke rei vai ngai ka nga kai me ngo ora ko ngai e o whainga malanga rea li pāle mia na o ile tamaita i pāle mia na malanga atu si aru. Ngā makua ki ngā hinga umai ia a fōa malawa. A le lafa tau manino tunga o stoi ina no fono fo i le pitono takoma. Kulou takoma. Ia ai o le tua lalo a ia au watu. Ia le lei lo loto. Ia le lei lo loto. Le whila laku whasara launga. Ioe. Le whila la ua ku whasara launga le ainga fast la ko uia. Iyo, uma le la kausanga le whila alaku e le misi a le aduaku. Ane mea le ngō whangongo e la ukama whipela uile. O le fuko koe via laisinga. Kasi le ainga maka whale fast. Le whafonga mai e pauli tali. Kasi le ainga fast e makua i o kule ia kuala ko fundraising. Ai le ma se kokongi e le se kupe wa mai e kokongi e. Yeah, we vai la tatou ye. Ai surely a ko wo sa o fai ko fa sala longa I so se fare fa sala lo. So le e ko kong. Ai o tele o fai atu fa tasi na mea. Lenga o telo. Fa mai a fionga le tua. A e anga le lei I ro lima a peke e kali mai ro lima kamakau. Pa penga auange I loa lenga I fa manguia mai ile e alu le sidima ai fa manguia mai le sidima. Fa malo sina le amtanga tatou no I fa sala longa ia le la fa anga solo ka ko fa sala longa ai mai se oi tatou fa sala longa ai nga fast to ateli ia e ava no alunga tatou por kalame e ava no ai so si tatou fa sala longa ai mai se nei mata fale ai a fa pe e te loa e oile mata fale le mata fale lea e ti ngalo loto to te auto fast au le anga yo ko lo ko e mai ai runga ko fa sala longa then e ka kaunko wha maa vai lea ngai le o sea nganga ngai kaunga awangi e ngā lue mariki ngā ai la tatou woi tatou whaasisi langa wha ke aku fo ila kāl mai lunga tatou whaasisi langa wha molea tatou amata mai ia vai Hawaii ka ko mo Hawaii ole whaasisi langa le ainga fast Hawaii ole tatou whanutanga le ainga fast mata whale Hawaii wha amana tuatu aso lua sumaritasi o mati lua fe lua se fulu maleono taimi ta o le lima address lena utu ina tulunga seinia e le sunga le te fono fata la auli utupo o ia foi o le te fono ia ambese foi o le utu tu ile tufunga o ia le foi tusi ai mai se sunga ia tu tasi liki fiu o le sui failo tusi numera utu ina tulunga tatona mo Hawaii ia tatou atu I manaya fast fonotanga fast ainga Brisbane
Ia, la aluatu tātou. Ai manatu o le a sari fonotanga a le fast a inga Brisbane a matanga fou. A matanga fou. Okay. Ai manatu o le a whailo lupe o le tai au e tu sai o le wha moe moe. Waloa ia nei le wha aua wina o le mafutanga a le fast a inga Brisbane a matanga fou. E tu sai ma le whiloa inga ma le taʻitaʻifono a le fast party i Samoa ma ua mahe a foi ona resitalaina le mata fale. Lua, filifilina o se laulau whaafoeina tiute o le mafutanga, tolu, o le ata tala i foi ma le tātou restala. Tala noa ina o le tātou wala aulia whaaloalo mai Samoa mo le wha i longaina o le tātou tuto atasi. Ta tala le havanoa mo so se tasi e fia awai. O le aso le awhai ai o le aso lua se furu ma le valu o mati. Lua fe lua se furu ma le ono. No fuanga, fa se furu ma le iwa Princess Street, Kangaroo Point, Brisbane. O le taimi, o le tā, o le wha. Mo nisi wha metalanga, wha mo le mole wha afiso tai. So alo pati mapu, o le mo pili le na utu ina mailunga. Ia ma le fionga ia Elizabeth Green, ia i le mo pili fo i le na utu ina mailunga. Mai se fo i o nuu nau mati. Te lea, ia i le telefoni le na watu ina tuilunga o le screen mo nisi o whaamtalanga. Toi au ina tu tasi lava one more time le whaasara launga le whanutanga, le anga o whilea lau o mau watunga. O le whanutanga lea, o le tasi leo matawhale e lua ai matawhale i Brisbane. E au se talia o le whanutanga le fast a inga Brisbane a matanga fau. Ia, o le manatu tu ina tu le tatu fa silanga le na wo to sirsila ia il tu langa na tu ina tu mo le tatu wa le sitala i le asolusu marvalu let's back to the previous one from mole that one I need to repeat that o le vaenga mua wa lo ia lo nuinga la wa lo ia le tu langa o le tatu mafutanga ale fast ainga Brisbane amatanga fou e tu sai ma le whiloa inga, ma le taʻitaʻifono, ia le fast party i Samoa. Ma ua mai a fo na resitalaina, ia le matawhali. Lono inga o lisi vaenga o le awhaia i le fono lea, o le whiwhilinga o se laulau, whaafoeina tiute o le mafutanga. Vaenga lona tolu, o le ta tala i foi ma le tātou restala. Ia longo inga kako le skalafo le lusu tala, tulanga whapena. Ia mare vaenga no fa la tala no ina ile tatou vala aulia fa alo ia mai Samoa mo le tatou tuto tasi ole aso ka wala ole solusu mo valu mati fa fonga le me tatou Brisbane aso lua valu mati ia ile no fonga le na fa su mo le Princess Street Kangaroo Point ta ole fa ile fiafi ia fa so ta ile o numero telefoni na utu ina tulunga ole tofaya so aro pati mapu o le sunga Elizabeth Green ia e mesifo no mati telea ia fa solo tatou leisi tatou fa sisilanga o le tatou Auckland fast au kilani o i kalo fai ia o sio matou a inga lea ioi this is our fast family here in Auckland e fai al tatou fonutanga i le aso sale nei ioi i le maota Samoa i mangele le ta o le fa mole a fa fonga mai lava le tatou fast ainga au kilani a fifio mai le tatou fono e whaia le maota Samoa i le aso sale nei le tau le wha ia e fofola umai fofuanga e meiso le tatou whainga malanga i Samoa le vala au lia e pei ona ta talo umamai ai le tatou taitei fono ma le tatou ainga whaatama ma le whaatina i Samoa mo i tatou umai a fio atu whaatai o le laulau ma le komiti tatou whasolo ia Alaska le alisi tatou atu ina i le tatou posiva o le tatou Alaska. So ki kiloku ia Alaska so konga fai ka kure mako fly ai Alaska. Okay, ma tau te talo atu tatou ainga fast umalava o lo afifio ma lala i Alaska nei. O lea o le a whaatau nuina le posiva po o le whaatau sala a le tatou komiti. O le neisa ilinga se leni e fisosoani atuai mo le tāpenanga o le tātou maota tu to tonu i Samoa e pei ona whaailoa mai e lana fionga i le li pāle mia le sunga la au le mali e toa pola te iwa fosi Smith.
O le awha tau nuu ina le tātou posiva i le aso to nai, lua sumaritasi o mati, lua afe lua sumariono i le 5 i le afiafi. O le awha o ngā ina le holo le ekalesia United Methodist i le tuto tasi, i le tuatusi, 725 West 9th Avenue, Anchorage, Alaska. O le a se leni po o se foa i paia o le a e maa au iai, e talia tali se paia fia e le tātou komiti. Ma le wha aloro tele, e wha moe o le a mafai o le tātou a wai whaatasi i le afiafi. Wha manuia atu le tua, i la au tau foa i wha afitai. Ia o le tātou komiti, le nā mai Alaska, le whio ngai ato o malatai, ma le laulau, ia olo, ia wha Roman, ia wha pefo i le uso, ia au tiu po tui sa mau, ma le tātou komiti atoa. Ma le tātou ainga fast iu tā, wako se sira mai, ngā ainga fast, tā mei wa iei kaku. O le tātou fia night, la le ainga fast iu tā, St. George. Ma fuanga o le wha moe, tufa ina o IDs mai Samoa, ia mai se foi o le faʻasoaina o le faʻaloalo mai Samoa. A fifio mai tātou fia whaatasi i lea pō, a sofareile, lua se furu ma le fitu o mati, i le tā o le ono a ngā i le se fulu i le afiafi. O le nofoanga Red Lion po le liona mumu. Address, Valu 5 South, Bluff Street, St. George, Utah. E sa o loto le urufale, le ai se urufale, ai donations at the door is accepted and free food. Oh, I love free food. So I just can make it. My favorite food is free food. Yeah, if I'm going to so Tairo Pati Tia numero tu ina tu lunga. And I ilea o le nampa Samoa tu murvao ya le lafo o tu ina tu lunga. Fa so tai, fa mole. Sainia ele laulau. Let's go on a short break. Ka ta tuol tatu malolonga a foi mai. Fa filo I Godfather. Ilunga proclaim. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. Talo for lover, and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort,
connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.onavamoana.com. O le os Pacific Funerals na whaawai le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le lua i au unanga o le whale maliwa Samoa ma le Pacifica, o whaawai i Australia. O lea ma u mia sa oloto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sultausanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa i le whaafoina o le au unanga, ma ua matua fo ile i loa le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu i maota malawa e so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma i ta pena i aile whai ngā malanga, mo le ua wala au i aile atua. E ave se aile atua tu vale mane le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hale taimi. E tā ua i mātou a tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tautua i le lua sulwhae tū la i le fitu a solwa yaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o a inga, a e leo so mātou manao. Mo le fia māla malama a tili o na sila sila mwhai tau māla malama le i mātou tū lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au po le telefongi le tatongia tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu wha valu tolu. O le mātou telefoni fia viai, o whaali mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata i pule, na omi ma sina mua. Mana tua na ile tautua o le Os Pacific Funerals Australia, lo whale maliwe le mo moe, ai tautua ina o ile alofa ma le wha ma avenga. Te mero wati lea ua toe se fulu ma le tolu minutu na tali Julai 5. Tau tō whaua BLUNET TV Urbo Club Tautai A'e. E vanga lea fiafi. Ea au te fiafia e whailo atu o le ua maa whaatasi ma le sia uso matua. Ea o le whaata maa o so tangata o le lalolangi uma matamaiti o le nei lalolangi. Ea le sunga ia Godfather lei atau a manufui. Maa lor se fu manui a Godfather? Sa fu manui a Palamo. Fia ho vakasi ho. Mai wari waru Mr Falai ala ka bonga. Ya, la sunga kai po kalama ia fa perform mai mosti sila mai Samoa. Ia fa kalfa fo ka ko fisa male. Malo la ko fa kasi venga fiaf. Alors je vous on la leve vesi mai le kufanga back to school. Ai. Samoa, lei leve vesi le lei. Oi, busy, I'm not saying. Kai se lauli mas fu. Se lauli mas fu. Eu foi ko kelele fa yengi bank books. Ai, o lengo le cash ali mela. Tia le mela o ia. Café feso le. Yo, la pese vo ilele.
gas, shoot. Oi, no. No gas, shoot, parala. E sile mana se taimi. Ia, ona ma fea tula, ia lea aina ona mamole tu alo whaanga mora dei taimi, lai ku farma ko se laudi mas furovesi ngano mua. Lai mai captain, lai captain, lai makua fifi le mua. Vai singa, lai ku fara ia piar vanga lea. Ala fai vesi mai sa tupai tia isa vai ia. Tulanga le lei, lai pisi wa kiu. Ia kamaranga captain, ke fiora se kere kupenga waranga, ese upolu, ese sa vai. Ia, mana tua ese whana. Ese whana, upolu, ese whana. Ia, se matou afe mua se whawhelo ai, ia le tamaitai tau sala mai le tatou kawashoa. Le fo ua whaatasi ma tatou le nei fiafi. Ia, o tau sir fia foi, ia le afine, ia hana. Ia, le ua mau foi le avanoa. Ia ona sa au fai malanga foi. Ia o te lo foi sa le mo le tatou avanoa le lave aso tona ia tu. Ia, ai whaataro whatu hana, ma lor soi fo manuia, ia ele nei vanga foi le fiafi. Tala whalava malo soi foi la tua wha. Ia, hana e maile nei vai aso ma le tatou kawashoa, e me se fo io nei tatou clients, o aru kako ilunga po tu maulava? Tai lava. Le wa okay le kawashoa de kemingi. Mana ia le va ai atu le alu ilunga o tatou whai numera i le au Samoa ko kele ka ko au Samoa le faʻasoa ia ko whimanga lako e whai se lako insurance. So yeah, it's been very interesting to see how many of our community we've been able to help. Yeah. Ma lo whaawitai. Ole a matai nei o whaafisiri ona manu o tatou taimi. Wa ma wo fo taimi ia tala le ataua makua i aru. Wa lele le aru kawashoa no. Sorry. Wa le toi sa vali wa lele. Ma lo. Io e. Ai talu ona e whiangai ma le atunu. Olo auto va atu ma fesota iatu. Ai o ani si vaenga o lo fai ma pa pupuni fo ilele ilau mai kau. O ani barriers fo ilele wa e va ai o lo fia ngai mana tatu tangata e fa finga taina ma wa insurance mo tona hapena. I think ole mea lava ia le ona fa finga tana ma wale insurance tatu tangata. Mai se lava la tau le mawala tō mai tū maua, like le pole suka, pole kukumaulunga, i le lako mawhau ele mawhainga mau se lako insurance, like ele se sosoani mo la tau, but iai lava le tali mo mea uma, iai lava ia le sosoani e mawhaiona mo i la tau, o le si whai mea o le tau, or the cost of it. Pea ona o ta ua mua e iai lava ia ainga e mawhai ona affordina lātou ia le luas fultala e le vai aso, pe tolus fultala le vai aso e fo isi ainga mawhai ona whai ona affordina e lātou ia se tau mawalunga atu. But I think o le mawhawhau o tatou tangata o le insurance a ia e fosi a koe mākou like e bailia set amount, but no o le mana unga lava o kawashoa ia ia mawhai ona ia i se kawa mo tangata i se tau ngofie ma se tau e malielo la tō ia loto. Malo, whaavitai. O le tele hana ma se whaile i ataua. O le tele nei tātou tangata. E pia pauara kai mehango ai kai mi insua pe yo when something goes wrong re to. O ki rofo a mango. Ia, ai pe i teimi o le malosi. Fale yango ia mea. Ai fale kea. Ai pe kau ke kau i roro la kau mama i kau vai i no pe amateloa. Ole a se fautuanga le lei mai i tatou kawashoa. Ai mai se oe lea te whaingaruenga malosi ma tūlang whapena. I think ai lava ia tangata, I think everyone thinks the same when it comes to this thing. Because like ai lava se tangata e fia tala noa e whaasau le taime e o mai le maliu ma toenga like bea o mai le mai le se fia mawhawhau e toenga mea. So ole mawhaanga lava na e alena le mawhawhau se si lea mea o le insurance. But ole tā ua le insurance e tali mai o mana onga pe a wha pe tupule pe maliu foi ole se foi mea le ona le mawhawhau ai sisi. Ona ole le lava o le iloa e lo tatou community o le iai foi isi products e mawhai ona tali mai a o lai ola
ele na ole life insurance tali mai pe a whaape mai liule tangata o lefo ia easy products tali mai ile I whawhita o li pe a whaape mai pe lavea pe ia nisi mea whaape na. Na lo fa le taua ya vai sa ufisidi ali va tuana ni so fiso kiro foi I lunga I tatou komegi po ia ni nai fisili foi le fisili ao nga le mo to fina o fisili hana o le malosi ke o stroke au ma fa pe au la ngia o e fa pe mengi o anga le stroke ai le sa e se me mo I think e ko kele lava kangaka ele e mafaula ko o ngalo mawala umai ele mfaila ele susuangi e mawa moa pa e ai lava le susuangi e mawa mo ila ko ia le ia ila ko mai fa pe ele nga o kanga fa anga le lai healthy onga ole insurance e mo tangata ole ofia mana o mia le susuangi ele ona o tangata le okay mama lo sila to le time ni okay ma ngai kele la le kulanga le o whaalongo ki e wai e maanga ia moa ula. Ai, ole whenganga ole kako insua. O yesi lango maro sian malo fuli le awala ko inga mei wa ke ringa afa pe e kering kaka e kupol whaalave e hake mui e whaalale pack up ole malo po isi kampangi e panga o ko whenga le mele. So, o mātou e ngalulu e whaatasi mātou ma isi providers. So a whaapea e mai I au information, mai details ale kangaka po le alanga living situation le iai. O ngā ola I o mākou so kai po ai o providers iai e maua mai le kali sili mo I lako. E panga le leila o ko? Yeah, we work very closely with them. Ma lo fa to tele ni sile o te tu le fa mai te lo aina isi si mai asi siata facility ya hanai pe isi insure sorry somebody was family mole facility ya hana ona sa office ta ya tu ya winga ile insurance ala utama I think ala utama I will feel if so ta ya tu ya wole tali mai family mole it's just a matter of pisi matula ko pena ola te lola ai e mana ia foi wale fa mai nei nisio tangata o la se best time fa mole hana do you prefer la to with tona contact mai ai o la for the best method for ipe afa pete wa misi mai ale la mai foi lunga tatu graphics fa mole e mo ona fa malulu tu isi tu alia ilele ma wa mai ole time ile lava e mo ya ole iva ile tai o nga ile lima pasilo ile time ile. But if you call me past 5 and I answer, then I'm obviously free at that time. But yeah, olo nga lue malosi mato lawa yaile mato Samoan team iku ko ole cover show. Olo yaisi tangata Samoa olo mato nga lue mole tatou po kalamele ole Blue Wave man na ya tatou tangata Samoa. O e fa manino ai ni sio policies. Ia ila tau e vili atu moro tātou atunu. E ngi fesili fo i surprisingly fo i e tele na wale o le ari tu e mafuri nga kele e fesili aka ngaka. I tu lango insure. Okay, lo ole before yang ka mo ole fesilia ole maia. Mainly ole maisuka male toto molunga but yeah, o te whimna o lawa loa le tatou atunu e iai lawa le sosoani e mwhai ona maua mo I la ia o maua I mai whapea ona o ta ua mo fo eile taimi o sola o mātua fo e o maua I la ua le mai lea le suka ia le mo mwhai ona kawa ina I la ua lau mwhai na kawa lono winga hana pe ia iare mai po le always e kauwhinga honest aku taimi le vili atua e mo mia le honesty fai loa tia auto e sa alfa mteranga le e mana o mio lava le e o foi pea fa pea lo fai la le tato meeting ai fai le application mo lau insurance e mana o mio lava lo tali sa o mai e mana o mio lo fa ma oni a fai o yaini o mai o lo e mus foi na le ta o mai ia a ola ile taimi o tupo se me yawe ia e fai le tonu ai le claiming o low insurance.
yeah, so we really need everyone to be honest when it comes to that. Okay. Hana, ole ofisiri, ole mele ole life insurance. E mawhainga e haru e kango kala voi le. Where koi whai mea. Nei, ole, lango soro, ole ofisiri e I mean, tell us or teach us about this. E mawhainga haru whakaka ingo wa se wa kors fuko sanga kongi so fiu kere oki. Wa makwa yo kamo o mia e mawhainga kala ya mea. E mawhainga ka karusanga wele au kosi karama singa va ngo ya mea. Ole life insurance ia ole tupe pay out mai pe ama liul tangata but ole e yaila lesi term for ole life insurance pe afa apela if you have a terminal illness lewa fa ilo mai for mai o e umalua le ongo masinga pe sfulua masinga ona maliulo la ia tangata moti no mai ia e umalua sfulua masina e maliulo ia ona mfailo la ia ona efsota ia tu ia mato ia vili aku o hana ia lewa wa ka o mai le fo mai wa ulela o maliu ile alia masinga ia onga makonga lue fa akasilo la ia e pe ma a ko mai ia lo kupelia a ole o malu soifu E whai langa pei ai kere yoki. ia Ara fura ngai au mai ora o kau ai vi. Ale fisilia afa pe ole ko I struggle ale tangata e ia isi products ole insurance ma fai ona tali mai I le taimi ele mo fai ona fai ngalwenga le tangata. Okay. Ona pa wale ma fo anga ele mo fai ona fai ngalwenga le tangata o se medical reason Yeah. Ale fa pe wa if pa ye o ki alu le ele ngaluenga nga e vile kula ia ma ko mai so kupe ele ai. It is financially made. Ai al tangata ngase la ka ko kuira ngai ngase po wa e nga fo runga po kala me e faiar fi filinga de si po uma fo ia o de ai tu runga tangata le dialysis le fa mamar toto e mfainga fa se inkiwa ka e yai ia pe ola utala mua e tele toenga products e tutono ole insurance e yai lava le tali mo tangata lava ele o mawhaiona mawina e la tole standard life insurance. There is an option for them to have cover even if they're okay. So there's always a cover. So there's always a cover. But keep in mind for yai lava le age limit e ona ta ua mo. There you go. Now officially le sa runga fa tai foi. So knowing at the end of the day e mo miaro ko vidi mai hana. Ma nei res fesili le usa. Asia ta fesili atu ya hana please a fai o au ele ai se ma ia fi ai se lau pasengi ma losi. Pe yo ai la vea fa fo se ia. La vea fa fo se in accident. O fesili na le fa mai. A fai la te mari fa fo se i se ka vale accident o le ase va ver e process ai la insure. E ia ni si su enga fo i e to e fai muli ia ma vaenga fa penga. Ole ale sa ongal fesili. Ole wa maliu ai le fai ale Nei la wo insure, langa kokongi ai le ngi mai ia an me vola ve fa fo se. Yeah, so it's ali mai lava lo insurance pe fa pe it's already been put in place, so it's ali mai lava lo insurance so polea se ko nga mali ele ka fa karia fo ngi po ke fo mai manga ma me ia por me lo wa to the cause of death. Yeah, kusa e mga omia la le vili mai so ka ia ko mako vili mai failua mai loa maliu le tangata and then afoi so ta e mato mga lue mato ina ia pea mai le samle pea mua mai ina so soani le maliu ai o atu loa le pepa maliu ona pea ato mai rola ia the full amount. Ole insua lava le ma fainga ka vaingi o tūlanga fo ile o le medical treatment. E ma fainga fa mo le ana. Fa te ingala o aulenga sign up le ma lo si ia ai man kuero ro ke iwa wa afia fa fo se mai po la se tūlanga ben. Ese mai le insua le life insurance i kulanga nga pe ma fainga ka vaila so ka o konga fa mai tūlanga ben. So ole life insurance ole
ole product a lea e tali mai pe ama liu tangata ai fo easy products e a fia la lole paenga le tusininga. Okay. Mana ia, le taua. O siri hore le whapera siri. E eise me mafua ele le kalia o whaisau insio. O fere kere kui hore le ele mawhainga whaisau insio. E ruai lo mafo voe di karian, ole ovo roma kua mare ovo roma. No. Yeah, so afa wole age limit ole se fumono ala ana ilunga le fitu 5 tausanga. Oh yeah, ovalola fiku. Ovalola male fitu 5. Yeah, ole mfai wala kikilo chance mfai nga mawa. Yeah, okay. Yeah. Male sifo imea pa e al watu e leta ua atu ia nyo maila iai. Ia ona faale tono lola ia ole processing o. Mana ia ole wa ia kunga. Ia eisi kaka ye ne fai mai ia na ia la to facility. Ole si facility le ke va ia ku ia ole facility fo ile le pe ole la sa fai la life insurance fa fera to inga me vo le we pure ro. Kuro. Wa e ime fa pena. Ai le per fa facility tu hanna. Ona la tulanga na to inga me vo ile e mau se claim se cover i wala nga le wa ile mai ongo se mafuanga kakau. Ale o pe wa uma wa tu lo wa fa ona se so songi mo ka facility lo ke va ku le fai me e ka. Ta all facility, but I think also all mata it's like a sensitive kind of thing, but le ya le tali all facility. So all life insurance ele mafai ona mawaina tangata pe fa pe lawa na e fa yesime fa ngale illegal. Yeah. So ele mafai langa nga pay out my low insurance pe fa pe ba fa yesu langa le. Mole pule lo soifua ele pay out my within the first 18 months. So afa pelai olewa bo e faile tulanga awa umale se fulu valuma sino pay no low insurance, then it will pay out. Yeah. So I pay out my lava afa pe umale afa pe umale se fulu valuma sino. But afa pe tupu within the 18 months, ia ele mafaiona. Ona tali mai. Mana ia. Ia, te lo o le wa manino ni sina I fa fasilia le nei taimi. Te le ofisilia o tou ia I runga le porkalame. Ia ono le tatou taimi. To e before tatou contacta fa mole kale lunga fa mole. Ava no nei hana am fauna e sau no ai. O hani si o fa pitolo o alu le taimi nei. Ia o lo no nei fa manino le tatou tu no. Ia ai me se foi o le wo vai ko o over marko fa ko di makanga kai fa mai se fa mole te fa tia hana o le o te fiu e vidi atu e le poko vidi do wiki engi po ni si o taimi ai le ata wa o vidi level po to vidi mai foi le level po manatu langa ia ai va tu level no hana ia anything else ke manga o add ia ai me se on tatu fa pitor o neva yaso ia la foto level no so ole mata pule le fiu vili mai out fa malulu atu lava pe afa e vili mai ai le mawa mai a fa pe te vili mai le mawa au fa mole filiki mai se message o ilo ai la ia e for easy numero le vili mai o le private number amal mole e fia tala no mai au ia fa ilo mai lo numero ina ia fa ona o te vili atu wai pe a misia ia lo vili mai ole simea ole o yai teleni I wouldn't say there are any specials on right now ona e fua lava ile financial situation o kangaka so afa pe ole a se amount ki sa mo e iku kongu ya mako ki fa pe mai lo budget le ko ngalue ia mawa mai se mea mo me se cover mo wa I lo budget le ngal pawale me kia foringa we are more than happy to help you pawale mato mana onga ia mawa se tali family ina ile tangata but I just want to say thank you to everyone that's watching right now. I also want to thank Faftai Atulau Tofa Asiata Manipulenga
If I've said for ilo sunga, le Thank you, well done. Moli whamalo mai whawtai tele hana. Whawtai o le tūlanga le to tele o tōru ke vai kunga. I le tūlanga le vili ma ia nawa whailo atu le afine. Text iai. E le teimi ele mawhainga kari mo mai teimi tasi o la fui a. Ai ngau le text a whailoa vai whamun mole hana o a uosione o a uosina. Ia leu te fiso te ia tūlanga o le insurance lena whasara lau lungo le te iai. Whamun mole to e vili mai. Vai. Vai ngō fie. Ia ai le olo nga wa se lo nga kari aku fa ko fa pena sendi ele message ia te lo te follow up atole ele afine fa ftai tele la fa ftai fo ole a o mai lungo tatu por kalame for a long term le tatu cover show ali ato ia miska ko paki ile vai nga ya station ole le lei ole tatu fa la wi lo awalanga nga o mai cover show ai lunga na oni nai vai aso le ato peita ua fia le fionga le lipule me se forte mai ta ia hana ia e fafkai i foi fafkai thanks to you malanga o le o lau whamaninonga le ua matala ia se ngai fina ngalo le fionga le lipule o le ala tatu fai paanga fatas ia mo le nei tau sanga ia faftai tele ila ia make those phone calls o mai lango tatu company me se foi own tatu Samoa o le lei foi e ke whaamangingo ma fasili fa Samoa. Ali ato. Ya, le na, to mai lunga koe, mai ka share ka ko graphics fa mole a kali lunga tatu cover show. To e vatu lava fa mole. There you go. Text hana 022 326 5702. Cover show. Ya pe call. Remember, a vili between 9 to 5. Monday to Friday. Saon. Ele na ai ro vai ko ore Sunday ko midnight ala ka fa ya vili ma ele na fa mo le tua la tatu tu marong pupu ai mai ya text kai mi yeah there you go text mai kai mi mo ele na mo le ele was futa siete ai lima longo winga o ki ko vili ai text return to lola ele la so dai o te lo tatu facil ele na ya fa mo le tua e ele fine tatu won malonga a foi mai ma faʻasoa tu sa yo tatu issues me se fo tatu mata upu tuli mata ngau. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice.
Talofa lava, and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Abia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern designed showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. O le os Pacific Funerals na whaawai le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le lua i awa unanga o le whale maliu Samoa ma le Pacifica, o whaawai i Australia. O lea ma mia sa oloto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa il whaafuaina o le awa unanga, ma ua matua fo ile i loa le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu I maota malawa e so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I aile whai ngā malanga, mō le ua wala au I aile atua. E ave se aile atua tu vale mane le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hale taimi. E tā ua I mātou o tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tautua le luas fulfai tu la I le fitu aso le vaiaso, mātou te ngā lulua e tusam fina ngalo mana onga o ainga, ai leo so mātou manao. Mo le fia malamalama atili o na sila mwhai tau malamalama le I mātou tu lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au po le telefongi le tatongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu whavalu tolu. O le mātou telefoni fia viai, o whaali mo o. Taimura watile ua toe uburusu minuto te nele tula lima I le tautua whaua wal Blue Wave TV ma proklami re tauta ia ni vanga le fiafi na ua mai a fo ile tātou whaatantanoanga ma le cover shore e a sui o le tātou company insure le tausala po le afafine ia hana. Ia le ataua o le ua tā o mai mata upu faʻasoa le vanga o le fiafi. O le asoa tae au o le a tātou whaalongoina ai le tūlanga o le case whatever on tātou whaatantali. It is not this case of the century, but it's part of. Yeah. E kaua kele. E kaua. E kaua langa lea a fiel palmia. A fiel whiongana di palmia. Aso lua se fulu o le aso antai au lea. O lea o le a whaatapena mai ai le whionga di tamaitai whaamasino. Ia talasa sa anga atoa. Mo le tō lauina o lana whaai unga wa lewa o na whaamoe. Lewa o whaapuku. Wa lewa o na whaapulo. Wa lewa o na whaaleo. Ia, a maingi na ngonga wa o le laka ale I a kaua. O le mawalulunga fo I o le vela mai o la ngonga. Le, oke kauma whanga fongi.
onga olanga karsanga foi le kakalo ia makawila oi ko fia ngi ba so kakalo le ku o ke o fola a fapela le kakalo maka ko ma mai se kali kai o se kali o le kali o karsanga ma ko ke longo fia kali o loku mar kali foi le se kali se lo a fapela o le wa karsanga le kakalo mo ngai o ka foi la ma ngai se fai unga sa mo ngai ai me se pa ka kilo le history of the case ngai ia makulanga le case ngai ia makulanga foi le o fai unga le o case le so o ka kaula o nga fio mai le ka mai kai famasingo kai au ma se kali o se kali mo karosanga mo molia mo ngai mana tō mai le atua e tele tangata e kaukele tau tele ata la fonga nei nisi o whaasala lau o la tau langa le mele ma tau langi le mele e lokala au di kai hau a fo le bang fai tu lo sunga le o fionga li pa le bia mana tu fo le wala ve o mai lalo o le treason ma su enga ia wa vatula le o whaasala lau ia nga ile attorney general mana tu mai o se la fonga maka o kia ko inga la fonga le nei o matua tu shua la fo tangata ia however o le ala la tatou ta pena mo le aso tai au mana tu mai o le ngani muli a le fionga te mai tai fa masino ta lasa sa anga atoa na fai le taimi ai le ta ape ai le tolo longa fai ulena ma vai tu nei ma ia mana tua e tau te tatalo mai mo ia mo inga ia fai la mi ko o dai la o le la ka ko wa la sila miole la lolangi both locally and globally ile tu langa le ata o to mai ile verdict o la so tai guilty or not guilty ai pe ole a fa guilty uma pe ole a no guilty uma ia pe ole a some guilty and some not guilty. For that we do not know. E matua tatou leiloa ina lava. Ai a fua I taimi o tō laulonga a o whaanga solo le atou o I le o ke kau mawhai e kau koe kakai heiro ma fau Samoa. O I le toi whaatepa tatou I le aso na whai ei tō laulonga. Mua o le tangata the top man nga wha moe uma I ai ia le makanga ruenga o leo o ia e tasi ala na upu pifi akoa. Ai kula I mai matua I sa meme whaasalo ato longo kom singo leo ele teimi na tu sa o ila ia te au o a o mangi si mori maunga I lalo mai li ato pe ia le maal komingo hui le palasi ar kama mua so lo fa uma ko marko ko nga fai nge fai ko ingorngu I le fa nga in kuskula fo nena ia te au ia moni leila usauno le ataua ai se vaenga o te langona e tatau na le lifa iai ese mai I to mai whapitoa o la fionga te mai tai whamasino. Now let me say this, ai oke le whai aku o se kauseru ia kalasa no. Straight to the point and to the issue. Ai se mea e lauarunga ese mai ai kalasa mai isi o whaamasingo o malawa o te le whaape o te whai atu. Le ngai pawara o le whaamasingo o ke vai aku. E a mai lunga o social media nga launga. Launga whai loko. There you go. Ai launga hoi au karvo. Lana. E iei lona tō whinga whaafai launga. O le tala le lei. E lang so kanga I mea pa ia. That's exactly the point leo ke wakua. Man tō tā ua le ai ei se vaenga ma ke identify inga mali a tau e te tau i ona tuu. Si ir kanga ka ilunga ai ave ia langa e kakau iai o ke rei vai o fai mengia o nga whaaleanga nga ngisi whaamasingo na pauale o le whaamasino e tele na share solo mai ilunga tūlanga o ana sermon o lana whaamaro si au le au karavou o ana launga whaaleanga nga so e iai le tū te le lava o le whaatua whala inga a le whaamasino lea e whaaleanga nga
So ia te ula le ataua. Langa wa lead la faʻasoa pe wa tatai la faʻasoa ile vivaenga lenga e mai ngeia. O le kulanga fo ile o le discernment e whaamoe le whaiunga rea. I le langonga whaaleanganga fo i e maua e whamsingo. Walanga mga kua o le aunga a kua whamsingonga ongi kau purepurenga. Ai tau mai le atua. E leo se whamsingonga lea kulo o se whasioka ngaka. E leo se whamsingonga lea o se hit and run. No, this is not the hit and run. No, ele ifaya le ele ifaya le hit and run. I sila fia. Ai o le whamsingonga lea. O le masalo mianga whamai leo leo. Ua iai o mākou langonga. E kusa mākou suenga. O leanga whawhau e la auli. Mai. O Leo, o Sam, o Sivai, o Marie, ma whaau fiu risi. O Fepule ai. Kulouro o ka ua so. Tusa o leo, i le maule a leo re kangi de whamai. Ua iai o mātou taritonunga. O mea whawhau ia, inga ia whaafare pui pe kua ia li mongi. Lea whaperitania, conspiracy. Conspiracy theory fo ia. So ia te aula, e loa o le mea ngaka i peia o pui whaiso o i a fionga le atua. O le mea ngaka i le malama o ka ngaka. E a maka ai le sira fia o le atua. Ia te aula, o advantage ia le ngofo ma whamasingo lea. Pe a whaia mongi mea kau ke whaia kuiai. O a advantages. O loo iai o ngako mai e tusa o le tulafono ma vaenga whapena. Ai a ngaka loa. O nga wha moe rola ia lea. I langa mafukanga, mafanga marea kua. E sa ore ia. E ngake discerning ai. Wha maka o la auli o ska ngaka e kau pure leanga. Vai. Wha mata e mongi ia. O la auli o la maria kua. O se ka ngaka e kau pure leanga. Maka e mafai ska ka whapea, se me whapea. E ngā kongu. That's where her spirituality, malanga mafukanga, intimacy relationship with God, that's where that part kick in and plays. So it'll be interesting. It'll be interesting. E kilo ila so kaya. Ire mea ka oko ai ka ka ule lei I whamsingonga lea. Em tam tia. Lala fo ila le vai. For the first time wa apio lai se whamasingo ka karo. Ai mana tua o lai ere tusi tulafono. Lai ere kusi tulafono o mea tick. No. Ai mana tua. All the prosecutor needs to do is to prove beyond reasonable doubt. Ia o lako whaamaongia inga. Beyond reasonable doubt. E mongi lava le mea lea ngau pulipuli. A orka ngaka lai sao whai mai ngo fōlea. E ui le tele manatua, e iei criticism, e iei a whaikionga. E le mawhainga ka ko alo SMI, ku langa o whaikionga ma vaenga sa tatou tio o mai. Peita. O kai awela weile uma. Ia. Ia, e ongo whesitau te ia kai awa. Guilty lo. Fai. Ale guilty kamaro roli. Yeah, na. I have good feelings in case la tau le tau. E o mo de faʻasoa ia. E le a me foi o vatu sa matala o ma ua lea e a vatu a ma ua theory. E a vatu foi ma ua opinion. Ai le faapea e le se mako fesoka inga nga maua nga soka ia kalasa. Ai ma se mea e le fose fesoka inga nga maua ma sesi o ko ongo lea. O tau su e fose ma tau. Ai le ai lava. Ai nga o fa kala e pia ke le ako kala sau mai le spiko. Ia wa hoi ranga le ka fai kau umai me uma kusa le centralize uma mai ia me ese en foi ka o fai unga. Ka ko mai famasingo ka ko ilonga sila fia I mea o lai kupu ma ai ku ia fa longo ia. O mera ka o fa longo ia ma ai ku ia ma manga ko ku ia ma lafo ma kilo I finga ngalo ese. Ia le fai ka o fai unga ia ka wa ia fa ingo fa famasingo le fai ka o ia. Ma he o le vana ta muri ta I mai ni ma ta. Le ia taua. O la ofisi tu sa o la vai lau sunga le Godfather.
E koe kolo ngai mea kai. Fa maka uma ngi foi kala lata tu vai se koe kolo. O kele kaunga vai se koe kolo. Wa umar kai mi o kolo, wa umar kai mi o kolo, wa umar kai mi o kolo. O kai mi ngei, o kai mi o fai unga. Ya. O kai mi o fai unga. Mana yellow fidangalo ya jau fo ia no there's no more tomorrow or next week. Wa tatau ona ki liver fa unga le so tau. Mana yo factors yang isa ngongai. Ya. Alu nei la so tanga o vatele. Ai ko yengi pi ongor maka upule fa kai ka inga. Te o sa wa enga fa pe kiutinisi ele kiutinisi. Pole altu lango la ai. Ola fasidi. Ola fo se ngalu wenga la to e faili ato. Ya. Ile to tau o mainga wale wa fa ma vai ko kele. Wa fa ma vai nisi o fa aulu longo leo. Lea sai to tonu matau ava meina le mata upura. Wo isi fea, wo isi fafo, wo isi wo rei ropo fe o ngingi mo isi. Fa ma vai isi. Ora pinga la tata. Okay, so to me. E ia ilo utari tonunga ole a fata oto ele fionga fam sino le ala fuor keisle. Ilona ta o tonga tomu. Sa ole. E le I a ko me o me fai se fai unga guilty la wai. Onga o le ke kau mai kau aku. O le ka ko fa masingo de conspiracy le mele o le kau puli. Ai ka ke le lokea le ango o le menga ringa ma fol mele. Nena. Ele me fai lang ka ko so fai se fai ungo se me fa pe. Wala nga lenga musu ia ka ko ku kali ia meia. Because ele le kunga fa psikonga. O le kulenga kangi o la ko provinga se mea. Alen kam fai ba ku ka ko e fai ka ko fa mkala. Pela la fa mo ka ko fa mkala. E fai nge e kiute ka ko so o fe kau ia la le mele nga le kali ka ko. Ia. Langa ele se fa psikonga mo ka ko. O le la ko mudianga. It's up to them. E prove la ko point. Ai mana tu mai foi. Na ave uma ia ma fu anga recent set tauno mai ai malato evidence. Na yo le uma valinga. Le wa ele to ise se me ko kupu mai ko ya olea. Sasa lor sa malal mere ko koi. A lo winga le to fa ya tu. Na tu uma ia vanoa I leo ya o uma mai ala to evidence. Ai wa ko. Lengi notebooks. Ese fam kala. E ia la vai nga ta ala vale ataua. Wai ko it's all coming down. I tangata ni to olua. Sam Marie. Ole ale wingor fa makalanga. Na matua mauti no ale le talia vaenga ye ko olua inga officially cross examines le na fa e cases. Ile tulanga fo ile na lata uai wa fa mai leo. Na o atu vaenga le fa makalanga. Ma fa kongula ko e fai meia. Fesili lo leo mana tuale na cross examine sorry not leo le cases. Fesili lo nga ia Marie. Ole ala le kala inga ulo feilo ai mala audi. Da ele meden ole ale tala na fayatu ya te oi. Ai fa mere kala Marie foi le en koru ma sa me pasita. Ai fa mere kala Marie. Le ka uanga I leo Na power tala na fai mai te. Tau tara sao ile mea na over ai Iai. Alu aku foi Samuel ia. Leu so ya Samuel. Alu atu foi. Fai le cross examines le sa fai pe wa ko I fesidi. Eloia. O le fesidi foi le kasinga ave ia. O le ala le kala tu lo ale a ule le mali to tu lo le fionga le pare mi. O le ala kala nga fai aku ia. Wa le mere ka kuri. Pe na tau fai atu se tala foi lele. Ai oi. A fesidi au. Ai fai le ia yo nga eva ai le me le nga fa kongu o le ala ke ro ka fanga ma ko ma olo. Ai fesidi aku. Ai sawar kali le nga sawar kali Samuel. Ore e ko kusa mana mela e ka fa mau official leo. Na fai mai e ja. Ia o kau kala fa maongi I le mea nga o ma ai iai o le are mea nga o ai o le are mea nga kupu kau kala le mea nga. O le ala o ke fiu e kau va ai I vai liu o le mea. Po o fea se vai pangoa e ongo sao mai e kokongu. Se kiuti fo I lele o le sunga le pale mia. Yeah.
I le ko orua lea, waka kia ia la isi kulou. Isi a tangata I tulou le fionga ia li o tofa ia li o le fionga fipulea I fai matasu a misfol tofine a lisi. Ka kia ia la latou, ai to e su ila le matore ni wanga I ko orua lea. Ua fiu e fai a koe le ise me whapenga o iei. A meanga, ma whaakongura ue whaasesengi a la kala. Nga pauana merenga ka ukingo e Marie. O le fefe I leo ma mea uma le nga sui e yang kala. Nga le nga sui, o le fefe. O le fefe le nga lai nga sui kala ar kinkiki. So, mana tua mai Samoa. Tasi lea tua patatua or keisi lea kai au. O le a maua lunga I point o Samoa I le Pacifica ma le lalolangi I tūlanga o le maua lunga o kako whamsingonga. Ma le intelligence ko mai. Pe o le matuapa u maua laloa. Lenga mana tua mai. Nga whaaperekangia le whamsingonga. O kei siang o aku e whairi mea. O le whamsingonga ngai ese ka ua le ai le Pacifica ma le Commonwealth. That's exactly. O longo winga o se whai unga mi o kongu. O le awha o ngai whamsingonga e whungangi mo cases. E fuafu e isi case lumanga. Ai awha pe ngai e whaifo e le whikau I waranga makau le fo. Ele ngā kako le whamsingonga. Kai kongu mai oe. O lau o levanga I kali o menga isi whamsingonga o whangai o Commonwealth. O levanga ngofu markali. I kai mi whai whamsingonga. Lafo whai rako whamsingonga. Yeah. O la kou la e whiwhiria le whaangare keisi lea e whangange fua e isi keisi lumangai. Ma le kongi re keisi lea la pisi o whaanganga awange ali fotesi a keisi lumangai. A whai lo te whai atu na matua public ia le whaingore case. Le nga public walanga, it was all in English. E o mori maua le tatou a komesina, mo whi marisi. Nga whaaperkangi o nga translate, interpret. O le winga la whamtalanga, lai whapengi kero, o la wale wanga ngofo ia whamasingo New Zealand, whamasingo Australia, whamasingo umor Pacifica. La ua le wanga ngofo marako whai unga mene. Malako wakari. La ua le wanga sa whai unga. E o ia fiki konga Pacifica, o la ua le wanga sa whai whamasingo nga. A o le a mata I tu, ma sila mai, o le a la se whai unga, o le a sa wei ka koukai au. Hopefully se whai unga le lei. Se whai unga le lei. O le fesili lo mafofau. La taola tato tala noi fury. Yeah. La tala noa la ta mai le fury le na fatonu ai. Le se fury wala ngol mori mau sa o sam. Le na ru ta u le au le mali toa. O fa kongu ngai ai li mongi. Yeah. E fanga ka ko nganga ku sa sa moa. A ver nganga tu sa fa fingo fie. E fanga la u ma olo. Ta ua tu male no fuanga e kiri mua I kau mesinga popo konga fai kau mesinga e pe ta ua le mafai na whaatau nu I tau mesina ona toi whaatau nu rolea e ili si popo konga le la whai ar malo I uta I vailima o nga ka o le whai le ta analysis ma le ilo ilonga o le whea o ka ngakangi e iai le ngaunga e whao o se leanga I le skangaka. O se kangaka ua mangu malo po se kangaka u whaia inga. Le la ka walanga o I le ke whaia kuai. E ese a meiru I le kusi, ese me ka ua common sense mar whako whala inga. Le ia taua, o le whea o tangata nei e to alua. E most likely e foli ai le tuai ngā pito lea o lo fia wha o sala. A vea ngā kala e se mwhasu kangaka ke uma mawhakere. O le whea tangata e fia tau I masui. O le tangata ua maa lo por kangaka o le whaia I. O le kangaka whai me vale maa ngā kai misi o me le so. O le kangaka e le isuia o ngā winga leanga. Lei, who exactly, wal fesiri ko, lo boilo le, ala o fesiri le to vetua. Who has the real motive to murder somebody? Is that the winner or the loser? That's the question. Vai. O ai le motive lea.
Okay, I'm going to kill you. Tulafono, excuse my language, but that's exactly what's happening. Yeah. O ai la e le motive le ngā la pingi ro oe. O le wina o the loser? Well, o le sifisi vele, o ai kanga kai whaingon kanga ko se whanga ia Sam. Ka kilo me sa. Absolutely. O ai o kanga ngai whaingon kanga ko se whanga ia Sam. A se whanga se whanga pepelo. Le se whanga pepelo le whanga moi. A whaingon whai Sam. Ngā ru whaakau ia tero. Ai akule leo a kwale leo mai whanga ia tero. So o facts ia o me mo ki ngoi. No, but absolutely. O tali fo le tōtero tangata, of course it's the loser. O le tangata lea ua lusi, po ua whaia inga. So le, o le kangaka ngā e makua ia la ka ko worku, pe te wala ngo ka ua fia kuspa ia. Ka ho ia kaingo ma a Peru. O ai ngaleanga le loko. Ngaleanga le loko o kaingo pe ngaleanga le loko a Peru. Pe ngaleanga le loko a Peru ai le leile loko o kaingo. Ngaleanga le loko o kangaka ngawhaia inga. Ua le mūranga kaulanga, so he was the loser. Leanga fo inga ave nga whaakongu umai oe osi kaulanga. E au ngao ngai mea iau ke loa. Leanga e lango ngai whamasingo langa o ior kangaka o le atua. E muma. O ai o le awali ia. Nga piko sili nga pule sa o loko ai sa kangi le loko. Of course ele o a Peru. Ai sea, langa nga mangu malo nga mula nga kaulanga. Ai nga makua pule sa kangi le loko o kaino. Ai sea, o le tangata ua ola whaia ina. Ia wale mura kaulanga. O na itai lea, maai. A mai rore ia, kuloa lau fionga pale mia, o le kau whaia kule mafiri. E kau whisio soangi aku ia i te kako maka upu. Fast forward mai lola ia le luma. La audia le maria koa, le ala le pule rimoni a yafi. O ai la e te le atu lo na avanoa, e oso ai e whai mea ia ma whaakongu e whai mea ia. O ai a Peru, o ai kaingo koroa lea. Nice. O ai le a Peru, o ai le kaingo. Ia le ngā. Ai vai kako ia ia. Simple ia. Ia afo inga ia tataranoa la tulau la makarangoa te sunga la au le mali toa. Pe a whapea ngā kau ia isi ngā o ngā motive whapea. Mai. O le whesiri, ai se ala ama ima uaile kaimi o le la au le mali koa. E kau kulo, e kau kiri ai fua ia li mongi. O lai malo ngai, o lai pengi fiki ngai ia. Malo, kulai, o mea fou ngai ia whaia. Wa manguia uma. O le ala le mea alai fua, ngā ola hai le loko ki ngā ia ngai ia. It does not even make sense. Doesn't. On the other hand, o re kangaka, ngā mangaku e malo. O re kangaka, ngau e mingiska. Leanga olonga mafau leanga iai, o ia e mingiska o telecommunications. Yes. Olonga mafau le ngā. O ia nga mafau, o ia sa o hae koe fo i mai lor pa inga. Feiva los tu ia ngai. So o mea o mai nga whao popo i runga o longa maasias. Nā fua ai loa le me tau o le loto hita ma le loto tingare atu. Ngā kongo. There you go. O re karinga o sia kako maka upu. Karinga o sia kako maka upu i mea. E whaingo fia, wa e se mele lea ngi ka kau whai karu mai ngā kaimisia o mai le so. 5 kausanga ngā mewa lea ma mele anga me lang ki whai mai. Se ie fwis kaimpunen le kawa koe whapea ia. Ui lea, maua loko whamangalo mai ku esero ie mea. Le ai ma se kaimpa all evil in the last 5 years. Absolutely. Alo winga nei wo tango to e mai le case lea. Langa o lea lai le ai o whai mai. Wha mai. O le waka pule o mea o mga whawhau kulo wa le lau le mai le toa. Ngā whawhau o me lau le mai le koa. Whawhau e fo iskamo lio. Whawhau e whepule ai. Whamai ua ofa o ngā sea me whawhau o mai. Really? Really? Ia ta te musua. O ke musu e koe a where keisa le awhama. Ma
Maluanga lau. Ai nga o lenga whaamangingo mai lava. E le wharekua mua kulou. Ia le sa mafuka maluanga lau. Whaamangingo mai fo e kuila epa. Lenga whaamakala e kuila epa. Nga whaamangingo mai. Le mafua anga i tuatu o tangata valeina. Aisea. Ua ika le si walusi. Loser. Ai maua e le wina. Maua uma mea corrupted ia vai. O le mafua anga nga. O nga fo wala ku luanga lau maua uma mea ia. So o luanga lau o kanga mangu malo. Ai papa ai loa mawaa o le au whaya inga. Vai. So in this world o lo kaku ngofo ai. Hello. E impossible le ko ai nga mea. E le make sense le mea. O lo mangu malo ai e koe mafo. Fusi vanga nga o oio aming. Po hiki la. Ai le kai make sense. Lala na le no te whai atu. Se le anga o mea uma ia nga whai e le kome singa le ngaru ese ngi. Tusa o mea ai foi se sikanga ka kuloa. Ai se sikanga ka kela longa ka kaunga koe makua isa mangia koe avaku. E ku lai mea ia. Longo. E le ngaka nga o longo. Au Harry. Iaga. Mongi ala ukala. Fawar. Lenga ai sila le atua. Le vai o ile fai ngo fia ia fatu meu mafaufunga. Vai, lala nga nga laua lunga le poko solomonga. Laua lunga le poko solomonga. Ai poko mai ya o le fai unga le keiso lea. Pepe fu. Vai. Fai ngo fia me nga. Ala le fai ngo fia. Fai ngo fia me ele poko mo kula fongo. Ele simple decision nga fai solomonga. O le winga nga le ka ke ka fai aku wa kai fa pe umaro fai nga. O le fea o la auli le mali e toa, mali moni, mali mea na tupur fai nga palota, e ono iai se motive po o se anganga ele elea e ono fa tupu se masainga pe tau i masui se kangaka. Oi. Ia nga. E siri aku ongo o kangaka la ua makua le pai. O kama o le pai mar kama o fia pai. O kangaka muanga le kau purpuli. Ai. O te le marita morea soa tai au ri atu. Inde ai, o ranga e kau whainga whai se kā kua lalo o i whamsingo. Malanga e leo ai longa o moe le. E whai se mea kongo e whainga kā. A e sa o loko e lo langa a koa. Ma whainga kā ia ngei mea mo so kanga. Whainga kā ia. A e whai e mea sao. E babe a whainga maa maramar kanga kā lai lai kaunga la mea. Walanga marosi o so kanga akalasa ma limongi ma baenga lei. Kele so kanga. Ia, tatou o la utango lei a tau e lau atu isi motiva a limongi. A vo le mafu angale ana ina fia tanga te ta porkalangi. Kilo e manga ia la ka fa masingo ia ka o ni. A vo ka wa fa masingo ka. La fa masingo. This is the Tautai A'e scored. Yes. Now, who has a history and a current history of bad motives, but to destroy people? Ia la kao. O le ana me lenga kupu mai ngai anga muro. O i leng whaala vela me. O i leng whaala vela me. O i lenga kopea le affidavit. O hai. Limongi. Ai leng wha mai ai. Limongi. Raymond, come on. Ai le whanongolongo nga karinga ele o nga ianga mua whanongolongo i le recording. For what? Whongokoe. Oh, whongokoe, sorry, yeah. Mai nga goi ai. Whongokoe nga mua whanongo nga karinga i le recording le anga au mai a kuiloma. Limongi was not there. A o limongi le kai o le lenga iai o mai ka koi. O ia nga oso fai uma mea uma renga ri poki uma mai runga. Ele la ko ngusi pepa la observa. Ua. Fai a kurkalanga mula uru o kere i fese mea nga fosi ia o e whaasaingi. Nga. O inga fai a le affidavit. Limongi. O i limongi. Fai lau kusi. The worst ever fai lau kusi at HRBP. Ia wantira. Ea, ele lavar nga.
Whaku ele lawa ngā motive kasi kau kia waku e. O ai la le history o le mea kau o le ugly motive. Le kau ki whaangolongo I mea I whai mea la ua I whaasa longa whoinga. E koe waku sasi motive. Kele. O le porokalame ma le eima le I tapipire iai, e ka lepe le fast. Ka asira ngā motive. Whamai, ele I a wha pa inga ngei, le kausanga ngei, wa overthrown. Ka asira ngā motive. Se ronga se sere me o so mai le lafo ko aparmia la audi. Ka asira ngā motive. O le mea leo ke fia whasisi laku, o le kako whonga whikalai leo whiriwhiria ngei, o loau ke kisio. Ai whai a kua manu nuele uro. E whai a kua manu nuele uro. Ka asira ngā amoki. A wan whaasa moanga sa o aio me io motive, mo meo amoki. Amoki o io ka miki e whaikala amoti. Ma ai. O ai la le tangata lea e tau pule leanga. Whaasa moanga ringa. O ai le kangaka le ngofo maanga kau pule leanga. O le kangaka ua filifilia e whai mawhai pule o whare aka kōru. E I ila longa uru. Whamai Samuelu e fulufulua lona whatawhata. Ai tape. O skanka foi mkwa le whako koe me kule epa kai mea konga la whakase me kule epa. E kasi e kakauna le ngea kule epa. E ngofo whaapiripele ni mongi. Ai wa levang whakasuri mongi nga kere whaamiskali mongi. A tato vai, ai kasi lea ka ngaka o lea lava ngofo kiuti ko kongo le pāremenga. Samoa, lea le o whakua se kala, e make le o whakua se kala, e saola o kala lea tau. Ai sao. He's guilty. O lea, contempt of court. Parliament. And parliament. Wa alango le lako harmony agreement ngale wa se fema yan. Ai ko sau ko contempt of court. Ma ai. Tole. O le leanga I or ngā mea sole. O le ala le isi o angi si mea tu lou whaamasingonga. O angi si mea o kokoe. Whamaira kara aruka ia ngā omi. Aru. O ruka foi po ngā omi aru. La o ma. Whamai aru ia oe. Sau I ngā aru wale ai ma se isi mea o kokoe ro mangapa. O le whasiri, le uru papo o lea. O iai ea se mea le lei o kokoe ia oe. O iai se isi mea le lei o kokoe ia oe. Beside le I ila mai o rou. Yeah. O le whasiri ngā kusa. O iai se isi mea le lei e ongo kupu mai ia oe. Kako wola po ile guilty. O lua ia ka kia ese whamaroroku le parange fia. I whakoma. Whakoma ko inga. Si ka whamurmuri e. Te vai peafe merko inga. Ke longa resa. O ani, leo ke kau karangoa I kakalea. Guilty mai le whaamasingonga. Guilty mai le palemenge. Sauanga motive. O ia lei kua uma o mea pi o ma mea leanga ma mea kau whaasoso. Ka ko ia lauri langa kau whinka ko su e pengi motive lauri ia. Ia. Tato wor sunga lauri le male toa. O kiuti lauri. Konu se lau maung kupu wa cases. Molianga. Whenga iei. La lewa ngā rua ai ngā kaio whangaroa. La lewa makua ngā rua ai ngā kaio sakpaikea mga wa sou soro ere sami. Kau ai uma I ngā e whamasinu. Eoi. Ele I kiuti la se rauri. Ka ko mai le palemenge. O mara so e ngā kau whai la a kongi o kou. La a tauta mo whai e tongi le lua. A la menga whai. Ai se fele a kua musu le nganga pa ia. Tu ilunga. Kula ilunga. Whamawai. Whamawai la ngai ese mere la whaiawe. Mai. Ngā whaasa o inga mai lava. E uinga o sa vali le vangu o lea kaule oki. O ke le fefe se mea leanga. Mai. A wā o ke whaakasi ia ke oe, o ke mua ia ke oe, o ke muri, o ke o ngā kokongu, o mea e ke whaia o ke iai, I will be there. I will be with you. Mai. Le ala ngā so se kai mea e kau o kua le peru. E kau o kua le peru ale wali ia. Ai whamai o fosi ro o I suru ngā kiki o lea mi o kongu. O fi whaka. Ai vai.
O foi, se foi me fez songi mai ngai me. Se le whakala mi o kongu. Ia nga, o fi whakawhakora mi. O le ala winga le tatu fa langa le la mau sa ili mai ia la aulia le mali to pe ia nga motive e pe kioti fo. Sa vali I fafo. Ele I kuria le parlemengi, ele I kioti le parlemengi. Aina tu lai ma tu umuri atu. Aruaku faifo ia ilonga I kumalo. Sa ku puama sa maria ko ama a inga lua. A inga lua mar farekoru fai ai. Koe foi. Ele suia ma ko fa inga o oir kamang filfidia. Ai aruaku, ai koe whaasanga mai kuila epa. Ave o ma ia ma sawa I lenga ngofo I uporu, ave wha paharoka I sawa. O tau sira sila sa moa I mea nga whaia kaka ia. O ma koe fo I mai ua mangu malo. Ka penga mai le whai ngā paharoka. Mangu malo mo re urua I kaimi. Wa ko I lalo ai kuila epa. Mai. History. How many? 40 plus years in the making. Lefa ko mafai nga sui. Oi kanga fai. La au le mari to. Ai nga yeso nga motive fa pe ave kula e pa fa far pui pui. Harmony agreement nga kalia. Kalia. E ui ile nga waku ko akele. Ave lor ko inga. Avaku ye mare uru ila. Avaku ye mai si awari inga. Ko ngil far pui pui. Ai saure kadi. E ui so ka ko le fia li akau. Ai umanga inga. E faile harmony agreement. O iai langi motive fa penge o leanga I kuoia mea. Ne. Ai. Ia whaau sa varinga. Lenga o le kau vari aku penga iai ngi winga leanga. Fo ie mangi nganga le yor sunga lau lir mari koa. O mai iari ka ngaka ngā la a ai ma la whafango whaakasi. Fo mai e su ia yuka ma ke a ai whaakasi ma le ngake a. Whaalaka inga. O ai. Iti koe kau akua. Ede koe kau kua le nga ave I ele whaamua. Mangu malo mai by the way. Le loko le lei sai ai. Ele I ngau e kongi le moa e ule afa. Ele I fia paremia. E ui nga kako whai aku uma ua se lau whiriwhiringa. Nangon mafuanga le a tau anga lenga sai lau whai kumua. Mafuanga kongua le anga lenga sai lau whai. E mafua mai inga ua le fia kumua. Inga ua saude maa vaenga moangu ki afa mai. E kau kua lo ua kari of pule ai. Ai au I kupu ma whaau e so o ai lo wakari fui avai ili lo ngafa fa mai ko mua se pe wale manga ia ia ava venga fa ka ko lo wakari mongi ai fa mai le kali kupu ko mua lufi merun moanga se ole ngafa e kasi ke lo manga ko va ver me le ata wa ina o fa filinga alla uler maria ko e pale mia fia me Nga whaikas. Ia. Wasai umar vai ia supporters, wasai umar le ase si ele isai. Yo afo nga me o ki nga inga. Nga e ki nga inga a e lai loa e pe o le peser pungia lava. A e lai loa. A e ser kanga ka ua ave e lau filfilinga. A e sa war tu malu. Sa moai. Ko a pelo ko finga ngalo. A mai le ko fa ko kuanga. Le ua ave. Mai iei. O iei langi motive, langa o le keywords le make ka ngofi, o le whaire ko laulonga, o kai uma kai mor ka ko laulonga, o le alua. O le whaire ko laulonga o ma wha masingonga. O iei ngi motive leanga, o iei ngi winga leanga, ngi winga ngā kia, o re ngei kai, o kau au mai kua o mea ia. Le ai. Ngā o le follow a o le ongosai, wha alumainga, wha kasinga, maa. Alua i o lale menga kupu. Nga koe whaale kongu warwa. Koe whaale kongu. Koe whaaui fo I leo la auri le makua kelo le upuia makula ma uma. O le ale me o kura I mai. E le mafai ngaru ese le nganga o le atua. Marika ngaka ke whaia langa ami o kongu. Ia e le langi motive le anga a yengi me ko nga motive le le. Ngar mea ki ngai. Kusa ai ese silanga ki nga koe ki nga ia. Yeah. Nga koe ki nga ia. Go through le maasiasi, go through I puapuanga, go through I upuia. La ngai hoa fo I lango le fast. Nga makua kau fo I le pua marafo. Sala fo I langa I langonga ka ngaka, o le alofa I kai. Ia ai au mai asia nga ku umaluma sia nga au ngang. Ko are kai.
e iai ia kai au malama ka ia lalori ala inga sa sauma le la wo ye na ngilan mele wo ye wa ngeila or ku ku ala longa ile fionga de fam singu e wa vakule ma version fa le nganga e wa ma fe kangu fisa oa e ka kala ku fa ko fa inga fa le nganga keislia mongia nei lango le fesiri ku kasi e ai ea se mea manga ia o se file mu e mapunga mai fofonga o limongi o le fesiri alea even o ke fesiri a kua ia o kou ia ko ke HRPP e ai ea se ave ese la loko loko ika ma loko fia kau i masui ai tato au mai ala le me ka o le kausi o le file mu e ai se file mu o luai mai fofonga o lea kangaka ia ne se me nga ala ko ume o lo o faila uri mo la ko fiti lau kofu ma se lau ma sukala yeah, let's have a look at this one of the video. Na sent man post mai e le fionga le pale mia. O se tasi o alo toto tamaititi. Ia ua matua I fia ke vai ka kiki for the first time. E ui le lai titi. Ai ako ko ai le loko whaafikai le lai kiki. E makua I le koe ke esai. Let's have a look at the video. se lau lima suru ho kama kikila se lau lima suru sole kilo ya soia se amo sa kalima senge pe o kamonga la fe kala ya soia ai le mafai ko ngalo ale eto fa ko o menga ele mafai e kupu pe pe fa mai ele to e te ai se ai vai ka ko ia wo fia I love you lauli ho mo ora o kufi se lauli ma se furunga ia se lauli ma se furu si onga uso si on kua fafingi o na matua cousins father grandfather grandmother va o ke le la po fer fa longa langu le ka longa lauli ia ale ko kusa uma pepe mo ka ko ale tu te le loa tau te le malama po le ale mea e sona o nosi ma sona le fia tatou atu malolonga pupu 3 minutes break toi foi mai faʻasoa I lisi tatou isu. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business or community project. Built to handle the sun, salt and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. Te mara wati lea ufitu minuto te nei le itula e ono I le tautua wha wal Blue Wave TV mar pukala mar Tautai A'e vangara fiafi. Au ma faʻasoa I fo. Ono le ua lead mai manuia. O lo whaia wha anga solo tu whanga tupe o le back to school.
Se lau 50 matou foi satu poitea oka loka whaafekainga a kongu a umarangi masinga la amisi se vidi me se kupe. Ole māngai ole melea a siaka. O ngā ua kufa cash. O ke longo se mea whainga kā. Ai anga le kufa cash inga ngi. E whiu whakakarika i mea mainga whaingi bank accounts, bank book, deposits me whapenga. Longo winga e umar kausanga ngi o lai li maua kupe aisi. Asa ole lei. Ole whapaleni, e se sila mai. Nei atau. Se e ongo, e eile taritonu ngai ono, tasi lea vaenga e whaau pe kausanga. No, this is, e makere o whaiaku a me o se masu esu enga mai Samoa. Ba, fua whaatatau i lunga o le alofa sa saamar ka ika inga rewhionga ri panmia. Mana tua mai, e whaakanga, ele iliko. No. E oi. Ele iliko le vaenga ua. O vaenga ua mafai o na totoe matulanga whapena o lai totonu lavo paketi whamomowina. Yeah. Pele i whailoa lai le whainga palo ka pele ai. E pule le malo. E pule le malo pe iau kako New Zealand. A whai campaign si ang whainga ia le whaila koe saungi. Ele yangi me ka umaingi si ko payback po le hangi ngā maumea. Ai alua lua le tausanga ka ke iwa. A le tau. Wa saule kusi le i meri por kusi pusa meri. Whamai ia, check your account ngā la asa waile ama lea. E whapena. E whapena. Whainga malo le lei. So tatou Samoa. Leo ke vai aku isi le whamai. Vai maula pe koe on le mele kau sanga fau. Kua tau te popoli. E ongo on. Walanga le se kupe kele. Ia. Mo ile kau kanonga milionga. Pa le vai al malo le se kupe kele. Whaingo fiang fai. So aua kau ke popoli Samoa. Aua tau te popoli. Pa ua le loto ma le anganga. Tatou whaonga ma le tatau. Ia. Lei a taua ai mate. Yes. Keu. Ai make le ime i ese ma le mata upu se lau 50. Tala. Matai se amatanga le leio se te unga tupe. Tamati na. Ia. Ia, na ona tau e make le whakongoa ukou o tu alalo alofa tau te iai. Aua nge iso nga whaariri ua ngi sua ngi ava mga mea. Bia, tulanga. Ia awhaifa ua over fia or kama. Ia, vai singa hau dua mawhangwhanga. Le winga re tala, a o ngā me le lei, e makere o whaukuainga. Ai langa i le mawhainga kao fia. Le ai awal fai. Ia, o ka. Fai vai ki polo. Ia le nā. Ai vai le maa ia. Ai umai ai ke kangoa whai. Ai umai ai. E sa oi mai whai mai sa. Ora wari ia mau. Le nana whai atu. Ave lau se lengi. Ia, tatara noa whapaketi. Maua mai le nā vaenga whai sinau sifurua. Ia ngor kupe, or kupe kuso o laua au mai. Ia, pule oe le au whai kaulanga matulanga whapena. E toe whaatupu ma whaatele le atu. Ia, sefe se isi vaenga. O reka karango kule ainga fo ilele. Ko a lima, ko a ongo, ko a fiku, ko a varu. Awai parasi bar kupe. So le isi ainga lua afe, ko lua afe, whaafe. E o whaafe isi ainga. Le na. Le ana le winga o whamatalanga le matia vatua. A fai e a makai singa kuskupe sefi. O le na. Sefi roa singa vaenga. Ia a fai fo ie vatu whao ngā male whao tau. Whao kouka. Masangi anga sau ngosia mato fai fe au ia pasta waita. I lana saving plans. E whao ngā aime o ask fo ie free. Save, spend some, sow some, and save some. Mai. So o langa pakeke o langa formula lana. Mauar kupe spend fai male, mare whakakau fai mare poku. Lesi es so fai sau kaulanga. Eo kaulanga i le atua, lau sfruai, me whapenga. And the last one, save. Save singa kupe. Ia vai le manga ia. Ia, mai ia kako mangkore lei. O kupenga i pa umari langi. E iei kakanga whangaru ngai kupenga. E ka whoila o ngā whai mar whai keke i ngai whakupulia. I ngai whakupulia. Wa e kukesonga whangaro. I ngā who isa wale le besenga whamungianga. Whai mar sila fia. E kaka ngā afu. Ngā afu kupenga wa komo. Tonu lava. Whapepere role iei. Ia. E sili atu le nāna i lo leo atu o tangata. E leni tangata Samoa, ai ka lafu milio.
nga si dia ku nga ngai ro le ko sai ngai yang ka ko vai le ngi ku pe aku ko en loan mai ka is full million ai ka ko ye ai si dia ku nga o le wo mai tau atu le ataua o le nale au mai le article ai o le observer fa pe ona o mai ona sai ni le se lo limas full million mo le la kapi o mo nga sai ni ka ko wa for nga mai la ko article o mo sai ni ka ko palmia o la ko information mo mai le Sydney Morning Herald ngo wingo pepa mai Australia le mai el observer le el mele ya con wai o que que fai ka wai o ngai quote vai nga le mus pepa Sydney ai ya jau nanga wo mana sau no le fionga di parmia press conference na fi e na tele mana o miss out Samoa ile famnianga lo no winga o le kali le nga o le yoi e saingi e saingi ele masaro salo langa ile ka kaunga nga miss out ai mana tua o le wo mana fa manino e wong wong for go figa penny wong o le wo mai ona e fa manino ina e au mai ya au mai sa o le malo le ka ko limas full millionga control malo e control le malo o la wo mana fa manino le vai pule le malo lo no winga la so yes wa ka wasangi la wo agree for i sau no le fionga par bia e le manga o e misi ka ko mai fa mo yanga a o le fa ngaina Malaysia la vaenga wo man fa manino mai e le na o tuila e pa por te fono e ese ese mo au e o ese o ma o ko por kiki fai pole mana tua mai fai pole por kiki tasi le vaenga le atau e tonto e fa manino me to fa manatu ta por kalame e kusa pesa e ka alo le mau Samoa pesa e coach le manu Samoa a o lea wa e le por kiki ne wa fai pole wa fai pole pe o kiki mai o ko meki ar kaunga pe maro wa ngoa ke ar wa foi meia wai le ataua leanga o le requirement le ai ke le ialu le paroka you must resign wai ke aula o le makua conflict of la wori ia kasi le mai nga de tauna to sira to am sira mamau ia fa mo le lo fionga il tai o le malo ai mai se fo ise tulafono fainga mana tu mai po o le ke CEO le kise por CEO vai por CEO o mala vale o le taimia o le ai saunga ke alu kofi le ataua o la lo memo mo resign fa ma vai e le mafainga e alu ke kamoe a o le lava ke ua se nga ruenga maualunga malo posto finga so to me la e fa pe nga fo ila le requirement e tau no i mele ka nga fit ye so wole valang ka ngo esel o ri ia o ve ku nga e ku mai le anga o le ala me nga fainga le anga o namlo la pesque ngai o tau na fa ma vai le poko kulepa la wanga lo le fa ma vai lo la waru esi ai ngofo kofi ia teu ele se me fo nga o e kong fa ai ngofo foi kofi se o fiere leila vai ia ngamulo uru wa fo elanga renga ngofi susungu ngamulo uru media le kelenga o e poko le anga la fa ma vai ma kuri la vai nga ia teu o ese male yungi kulo fa ma vai ese ru ese ngamulo uru sa miliota ai la o e fai pule nga o yai aru ese o e fale o mawai nga fa afikai lo o langa nga e kaukua e le ngā male la inga e le kua i lalo fa zoifua ioi o isi la iai e le fa inga ia tau tō tila tūtulou matafeo le anga e le se porokiki ia matafeo e le se porokiki leo te le fea tō se si tū kako oi mea se sao le anga posingi e le hai aru ese ma o e fa zoifua ioi o ha uma la isi vaenga uma nga le atu wa ka kaunga o isi ka kala i ile oi pa wa ka kaunga bes ia bes foi male mo pa mo bes foi ia si o pele ia le na o si oi le si o ile nga so foi o fere ngole le si skami ki la po a voi Seu Manu, I think. Seu Manu, Douglas. Yeah, that's the one. Mana tua. O ese ma. O ese ma lava le uri ia. O re ngā ua mahe ara kou ngā ruenga sa kou fisosoangi ai le pāroka ngā ua kula i menga mula ulu. Ia, wha mawai. I oi. Ele se la kou au ngai o. Mkwa lea se au ngai ngai o.
O le lo ia la wa ia la wa kapi. e la nga la tu o le lo ia we O le lo ia la wa ia for information so papari I Tautai Malangi. La waru ese ia le sia ri le o. ia ngai le le administration Mana tua na pau hale o tangata fou. Na pau hale o tangata fou le na toi avatu I tonu. O sunga ia pari I Tautai Malangi. Ia jau ia, e sia fainga. ia ma la tu le se me o ia E le sia fainga, mua e ngala kapi John. e le ia lo ia E le Dei da ka mo nga first le au ka mai ki e ka alo kula I lupsi divan ka alo mai o le o isa kaua. Le winga lauta. Avatu life ka u le lo o John papari o le loia. Pari I Tautai Malangi. Mana tua mai. O ko finga fo, ko velanga fo uma tanga tala o ia. ia O ka kama kuai o mau Samoa. O ka isi peresi kenge makai kai fongo isi yungi ya Samoa ia. E lengi porkiki. O ka ngakanga. O ka kaungo I fuku. sa le ia ke renga e ke ngo ma fa le ma mele le ia ka melangi John ka melangi ma la tu George la tu e manga mia ka ko ia former players o mau Samoa o ngo la ko so kanga la langi o ngo la ko so kanga pi kanga e lengi pi kanga po singi ma le vanga le I ringa ke ma kwanga ka mia sa ma ko feo e ma se fa ko ma example ki ma ko feo impi da fats ma skama le o jole Stanley le sa le o blacks le e ke o ka ngi ke fong ma ya pang kalngo fa ko fa mai o le ma ya pangi ka sa Moscow fa ba o so kanga le ke kam fa ba Ia. ia kanga ko o funga lo ia vili sa mo vai me ka ko kama ia fia o le faingo fia so kanga faingo fia ka ko wofi I sia ko me fa pengi o nga so kanga nga kama ia travel ke lo kai nga ko le establish la ko so kanga ma unga ma ko ngi al sa fa la lo ia po singi ma lo ngam lo ulu mo le se ulia ke le lo pola so kanga le fa lo ia E le ilo en kamaka alo ya wari. e le lo No, I don't know like tell no business. Wa ka me ka ngo ago financial all this financing or ka longa sponsor and all that. Ele o kai ngai ro ele mo wangi ko nge ki le le. ia Tele yo tanga tala e vanoa la uli Michael Jones. kwa tau ile Fe kaui. ko le fo Andy Tole fo and yo lupo au mo to vaenga. Ale fai o vai suai. ia Vai. Tasile ka ngakari Ko ato. kele. Tasile tangata. Kangaka nga makua kuma ki e ai Samoa. U sisi e Samoa le urua I por Hong Kong Sevens. Toe na matua la vea ki ngā inga. Onga o le loko le ku. Kanga. Ai ko kele. Io e o ya matafeo George la tu e mafai. Stan to malatai. ia Filippo sa enga. E ngoa. Brian Lima vai. Le si kanga kare. nga Brian O le tu ai ngor coach. Tasi le tangata wa tau nali fo te fo. Io e kanga ka afaya kulang kala. E mafai nga malama. A karangoa mai Brian I kamaka alo e mafai. Ayo, ia lafo isi kama ka kou e ui ele ta alo le manu Samoa. A o kama Samoa fa alongo tana umanga. ia le o se lo plex Ia le na. o le van kom ka Lafo isi kama o le manu sembo stiti la tau ia. Oka se angoa ai. Iyo e. Ele mafai nga le angoa i o le kamaka alo. Se ilala maposua. Vai. ma kama e lo vai ngol au ma lo malo se ngol au mai lo kam kikila fa maong i kam kikila fa maong ai ko nga kara re fa ku le nga management mai yo ma ko ka Le nga fa ko mai. Mai, do you see me play? I am not the one playing. Vai ka ko ye. Tele Darren Gallagher. Te lo fa to va ai Leo Faraniko. Tu la va tu pengo le na la wilo ai le manu Samoa wala ngor ko kero na nisio ta mali I was wafa le auto le afoa. muria La limi to le afoa ka lolo to le afoa a leki to le afoa o da to le afoa da tuilangi. Vai. Ya ngoa yo ka ngaka wa ka kaunga me ia. Ya ai me ia se si va hen. Ya ai la wa kwa ngai fa ko inga ngofo ai po fai e ngi fongo po kuri mo moi ai po ko mi ngoi fo
Le winga na te tala. Se ua mo miangi ka ko purenga le lei. E vai CEO Australia. Fa CEO Australia kama ka alo lau I loa le 7 sa Australia foi le ngomera fiku. Kama fio boa. Vai. A vatu tangata langona ina atoa. E lo kinga. Ai la fa fenga va ku ko inga kanga ka fa penga I ngala ka pi. Al ka ko CEO re de te fa pe te fa to sia. Ola se kingo re ko inga ka soti. Oi. Ole se motivation le si tangata le na mulo ulu. Alama Yeremia, ya. Kasi le kangaka. Le ava noa mai le tali le leo, kama le leo Ronnie Clark. Ia nga fo ia mo. Frank Punch. To atele o tangata mafai ke le nga waku. E atu o taimina ya tatou. Se pe o upo le tunu. Waka kaunga kako whango ka ile sao mafai vale liuloa. Mai, waka kaunga kako aile makila, aile ofeloa. Ane mele I kako, nga ore mapu me. Mai. Ane pauru nga mele maua kako. Mai le hadua fiki le hadua. Pingi ai fiki le Brumbies. Wa pingi le Drua. For the first time. Drua beat Crusaders previous years. Yeah. What about our Monsamoa? Romania? Really? Oh, ai Romania kako foi. Uruguay? Oh my goodness. Ko lola ukala asau se awa Iran. La yo tele fa tu amato tala no atu meia. Le iranga o sa or kako ele ko e kau si ia kako o walevang kako lungo map. Ai se mea le la tu por termine li atawa. O le hako au vanga ia ko fa tis apia kako ma map. E sa lo ka. Sa le. O le mele wo fa yo ko you are making us disappear from the map. Kusanga wako ngai kama ia masko ingo la auli Alan Gray. Ia embassy fo o ila to ko ingo ya tupua ya o pure la me ko pe o kaka isa I mo o kanga kanga nga waku put us on the map. Ala mere o kupu. Kuila epa remove us. E vai look Belgium beat Samoa. Romania beat Samoa. Uruguay beat Samoa. Ko kia pa tu balu pizza mo. E un hanu sia kako wa mio. Se unga fa pe mai. E fa mai manono pizza. Ai, se li ia la ko balu si la unga. Pa pe ka kususa. Se fa mai o ko e lau so ni ai fa mai. E la balu si dia. E un hanu fa pe manono pizza mo. Apolima pizza man samo. Sole. Ele kau kia kaka fa e fa tulafono. A ole matangale le o fa ia o ia. Ai le popole ai kangaka. Ele popole le anga e sa fa I ko kongi ki kele. Feo ai benefits ale ai api. Ele ki ai as long as business class, earphones, free hotel and a corporate VIP menu, free allowance, free room services. That's all they wanted. I sa unga ka go for my and chili pizza mo. Like really chili? Ma vai ka ko ia. Makua I va ta mau la loinga. Ai pu e mai ka fa ma vai ngal mala vale. Oh la se king or CEO. Iyo, fa solo mai kai malanga fa solo uma mai au fo ma. So e fo ma ia. Ya la fa fe la ole la se ka ko me la ma o le alu uma ku per ko nginga e fai fo yo ko ngo fo wa ke ro asa fa iro ri ngo fo e tapo ngo fo. E be se di singo fo fa pilo. E ko ke veika o mea mongi. The truth hurts. O mea mongi. Leanga e sa fa e ke fa o manga ngo fo e ko. E koru pa se senga waki e ko akasi. Nga kupu konga le.
O le si kanga kawa kaunga avaku e whai ma kakama ku le pa whafkaisua. Kasi nga. Kasi rea kanga. Ai ke rona me ku whaku. Nangor kaka maka ure maure afa. E whasi ai e kure. E pepe e marimo kure e pai makar kaka i oi. Ia te au le ia taua e te tauna uma loa pe a whai e moni lena o whanangu sa mo pe su whaso ave lau whionga li pāle mia. Awana i tōtu ua i eisa wano whai loska ko yungi fau. Mga ia ngā. A whare ko mai al palmia e le whainga kangon mele ele i mau kū se me Whai se ka ko yungi fau a le fio ese loa. Whai se ka ko yungi fau. Whai se yungi fau. O lola ko e vela ko yungi ngā. E whaka alo ai po whieo e whaka alo soloi. Ma nofo ai. No. E whaitata la fonga ele mali e o matanga ma tau mawana loinga ka ko au. E lua me fai o le yungi fau po le sui o le ngoa ko sui le mau samo. Mana tua mai la. Ele eise la kou fe au, ele eise la tau maro si anga. La tau te toi a vea i fua le ingo, le atunu ulanga o le au, e kusa po wa privatize, o le au ale atunu. Kasi ara le au e sisi e le fua Samoa. Longo wingor kou au, e peo le barbarians. Kino le au le barbarians. E fa mitala ia mule anga tele, ia le tofa tule upupu, le fionga tule upupu. Mai o le au lea. Ale whenga a, ka male ai o le kotcha ale aulea, e ke kaulo ua le pō, ai ke rei ka alo le au. Barbarians, ranga si keiri wha barbarians. Ia, ma e ke kaulo ua le pō, o ko inga kameru sangalanga a vele au le uri ele fio esi. Kaure ua le pō, ai sa wha. Ia, ona wa afale, leono, tatou ai tatou tele i atu le tatou Community Watch. Ia ma le fionga totori e tofi lau. Se eva tuar whaasisilanga lea ma le whamunianga o le aso soifua. Birthday, I think we only have one birthday. O le tatou whamunianga lea le la avatulunga o le aso soifua. Ia, se mai e rungar ka aso soifua ka. O le birthday o le tamaitai i Grace Oliva talaso Oliva so kilo ko ngopo o sa ole le tulanga le na tonu lava famulianga le aso fana o le Filipele ia Grace Oliva talaso o le aso taiao actually it's tomorrow ia pa ole e tu le lomba pe falta por kala mele aso taiao e atoa ia le lusu martasi tu sanga o ele a Filipele fa fetai ile tua mo nei tu sanga tele o ia foa i mo oe tu mau pea lo teine le lei ma lo ustai a lo faanga ma yo matua ia Willie and Julia ma si o uso ma na yo tuangane fa peo a inga uma. May God's abundant blessings be upon you always, our beautiful daughter. A lofa tele atu foi mo le pulenga le Tautai A'e, #1 show around the world. Fa fitai tele lava and God bless. Mo molia tuai ma fa popo tuai ma fa monianga ma le taua ma to filo ai fai poiponga no fai i manrewa. Se ka ko fai poiponga foi le Amerika. Ia, o ia. Le sa ia ta to filo ai foi mali. Ka to fina crazy ma na yona matua. Ia mole tuai fa monianga. Ia ti oe esel mafia. Ai tele ni tato afafine manifana. E au lia le leo la to waso suifu. Ai mese lufu kas. Ia tatou wan marolonga a foi mai. Ia ona tatou wa femela ia lea. Ia fa felo ai tatou le fionga toto di tatou Community Watch.
Mahalo for lava, and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Te bro watile ua tolu suma de 5 minuto te dei itulau no fi fai latu ia se tatou asia fo de tatou community po ang ia langa bole mo America o ke ro fo ia ele ta ua me vai le tatou po ani mo tupu community fa fira tu to filau ia ilungo de tatou proclame de vanga o la fi ma lo so fo manuia ia malo so fo maua talo falava lo to fa asiata fa pe foi lo wa fionga le atawa o te fa talo fa fo il paia malu Samoa fa fo mai taso por kalamile ne yaso malo so fo maua malang mama and welcome to Community Watch. Eroi wale le ya class captain me le vesengara Kaya fo va esene wa fa ya ma improve ai Saua mai la rola oi lunga ne ai ke ro o le repeat le la ma ka le fo fa rola ko se ka le ya no foi a makale prima 1 ya ne wa prima 2 le kala palangi fai nice Seki la va seki to filau ya ile dei foi ya va tai foi o tato to fei lo yeah, yeah, let's straight into it. Yes, we've got some lovely updates for this week. And we've seen New Zealand Prime Minister, Right Honourable Christopher Luxon's state visit to Samoa, met with the head of state of Samoa, Fionga Tui Malifano, Va'aletoa Swalovi II, bestowment on the chiefly title, Tuina V Mauloa Mo Moatoga from the Apia village, opening of the new Savalalo flea market, and the signing of the memorandum understanding between Samoa and New Zealand. Māngaia aka. Se lau pasene le a taua ia o se matai ma se suafa matai ua lau longo ele lalo langi o me lelei ma me wha lelei ai o le whaatinoina o le nofo. Oka se lau pasenge. To me so fale ia taua mai pale mia ma tangata umana atu I Samoa whaila ko ngofu. That was the best. Yeah. The best ever in the performing o le ava makua top of the line na. A1 whaftai a pia whaftai alo sina ma foi wharo sa valasi whaftai tolu tufonga marul whare tolu. Whaftai fo ile whafkai palmia. Yes, of course. Absolutely, yeah. Whaftai tele le whionga palmia ono le tō wha wai. Al whaatinoina hoka le mamana. Kaukia. Tua mata ina mamata ngofia mano le tāpena. So le wharongonongo kunga. E ke ri se rengi langa maua. E kere? Le whaingono ngofu ale pare. Ni masuru a wherenga ave more. Anga ave condition. E wha upopo I lungo le porokeki. Wow.
E se mai le kupe fo ke pe sula fe pe sula fe kupe. Pe lu se fulu pe e total 70. O ia ngala lo se Fiku se fulu. fulu le ma. No tatou vai tatou. Right there. Ioi. Ai ma wai le kupe. Ioi. But ole mele lei foi, it's the beginning of, you know, other negotiations and dealing, bringing the Yeah. relationship a lot closer with Samoa. You know, that ole kako paanga foi there, the Treaty of Friendship. So this actually just strengthens a lot more with Samoa. Ole kako malo fo, there we go. Very exciting. Lea taua ma tofi lau. To me, to be honest, personally, ai se a kungu ue piko sili o ngā mawhangawhanga le whako Samoa. Ma tatou whainga pei lava o lai whai Samoa le wawa laka o New Zealand. Ioi. Nau te le whatu tu lau nisi o Le ngai sa. o ngi usila lava e te tauna iai le tatou special mawhutanga mawhanawhana. Le anga o Samoa lo ngā ruangi. Ka kou iau te Certainly. ruangi. Ia whasoro le Australia ma Amerika. So ia te aula. I li se ai ka fefe le whakula o kala le a taua ma tofila. Ta fefe ai whapea la se asia singa Trump ai pingi la se makai whapea o ka malo. E. Makap kia. Mangkor ka malo le milio ngia. Ioi. Ele mai mo mai ku per malo Amerika. E sau de kanga Donald Trump. From his own back pocket. Ai la ko vale. Lauli. La se fo le ia. Lauli en mani el toa. Wa ka kaunga a ami Donald Trump. Ku se or kako ore menen kako faia. Le e sa ore le ia sa ngat pale mia. Pe manga o mai, pe manga o aku kamo. Kako ore mea e kasi. E se ga. Who cares? If I pay ongi me fu ngale e ke ala ile pule ai or facility. It deserve election e pare mia aki election. Prime Minister of New Zealand. Do they deserve honorary title for? Yes, Absolutely. of course. Yeah. Yes. Every year donation, funding. O fe lai ko ye me. Certainly. So we ngala na lo tala fefe ai. A wai lakulo fo Australia. Ai pingi. Yeah. Pingi avela isa ave ke mga ave isa va i ngofo Trump. Certainly. Avela isa va i le ngofo Trump. O Australia ke mga ave mangongo. Le wakaria pia, Le ia ko Trump mongo ai be. Ai ava le ai ava. But what do you make a decision? You make a decision. Ai se Ave ko fila. ai se suafa. That's double than, because it's a long title. It's a mouth. If there's a longer title, double the pronunciation. Makau kia. Ia, lena. Ai ola balanga de uma fike nga ingi. Australia ma Amerika. O le wo manga. Ave Australia i mongongo, ave par bio Australia fa. Ai o kere yo. Ai ava ku Trump is ba. You agree? Ioi. Kongo mai sa vai. E ke no mai ngo fa ko ku Trump mongo. Le se pisa. Kasi ar kala u. Ia au Trump ka ukala. E pisa. Ai le pisa. But Savai is a bigger island. Yes. Savai is a bigger island. There you go. Aku Savai Como Kongo. e ave sa vai. E vai aso akola e misa sa vai. Ole ngoa Donald Trump mo ma ko sa vai. Yeah. Let's hear it. O tui puleono i salafai. Oh. Mava. Mangaya. O tui puleono i salafai. A va ko ma ko tu la ingal tai. Ia nga. Ai ava ko wa o tui puleono i salafai. Mangaya. Ia em faialanga em fa pupu o tui salafai. Tui salafai. Vai vai fa pupu po tui puleono. Ai a uma le ngor ka maloa tui puleono i salafai. Ai fa ke na e le ko pa palangi. Wa fa palangi ma ko tu family. Ia. Wa fu tu ai ngal tai. Ia. Tui hai sai malva fongti. Le o ko la Australia, ma manga. Ko u pe la tui sinave maulu mo tua ia ya poru. Le wa ia par mia do New Zealand. Ka ko wo i mongongo Australia tui ai ngai le tai. Manga ia wa e duai o ko. Ne ai. Kele ngai go kele manga o Australia. Tui ai e piko kele la fa langa kala Australia. Se au fa penga ka next ro nai. Ai amako aka ko wo lo isa vai. Tui puleono isa la. Mangaya. Oh my god boy.
Can we make that happen? Let's make that happen. Oh, let's make it happen. Na uli al mali toa, you will make that happen. Sa ulele. O ka maroa e. Only he can make it happen. Yeah, nga oia e mawhainga e mai nga e whaia me rea. Nga oia. A whai o leo wa mawhainga a wako e wa watu i Samoa le tupu. The king. Ioi. Leo wa watu i lalo i Samoa, i le administration al fast. Yeah. You can bring Donald Trump. Absolutely. Yeah, le nga. Ai malia mai pea le ataua talia i Australia. Ka dia o ko. Kai au kusi a Trump. Okay. And wow, we've actually got more good news. Lea tauana asiata. So last week, Honourable Vavasamanea Winston Peters announced that Pacific countries will pay lower fees to get a visa as part of the New Zealand's ongoing work to deepen Pacific connections. A temporary reduction effective from the 1st of June 2026 for 12 months. The total cost will be reduced to New Zealand dollars of 161 from New Zealand dollars 216. Tonga has welcomed moves to make travel to New Zealand cheaper and easier, but says it will not push for visa-free access, leaving the decision firmly in Wellington's hands. E konga. Le o ke loe e ele reason newa o le push e le au konga. E sea. Wa kere overstay. Wa kere overstayers. Vai konga. Well, it is cool for it. It is se friendship treatment a konga mangosila. No. Ia ale ai nga wala ia karango foi nga me ole fatu i foi. Ia ke makore o se kia ke renga kope a fonga lakseleng ofa ya konga. Toto koru 0.5 million lenga ofa lakseleng milona. Langa malanga ko ngi konga. Koru lua milionga lima sela wafi. Le kope so ngi ngusila langa ofa ya konga. Wow. Yeah. Masalo le mene ne fai keke fo ile le pala mio konga, Lord Whakawhanua, is maybe that is the reason to, you know, because due to the overstayers, the Tongans have the larger ekileaku le overstayers. Overstay a tonga in New Zealand. Yep. So maybe that might be the reason. Ia le lau fai lo mai le pala mia tonga e lau tele lango ina tele le tato free visa. Ai lau te lango ina le pa uma walalo. O le tutongi o visa te whao, ma le whaafai ngofie ina o visa te whao. E le fea mo kako. E le fea. Langa kako kuranga ese al Pacifica ako. Le winga na lena fatula tala ia tonga tulofo ina tatou paolo mangafa o tatou talangafa ia tonga. You know, tatia peo tau langona ma tu aile tu uaifua le tatou no tai ma tu langa whapena. Ia e whaptai langa o le ua whailo mai. A o le wawa ia tō le pa u, o le masinga le arua ilalo. 1st of June. A so mua yuni le so tonu o le tatou a sisingafua. A ngai koe pa ua ilalo le tutonginga o fi o le o le fila le se lawon kasi e kawal sulu masinga. For 12 months. Yeah. Kawal sulu masinga. It's a temporary for 12 months. O se amakanga fo i whawhkai ako fo i a New Zealand first ma le a whionga so far fo i o Vavasamanga ia. E lo o la ua kama le la ia. Winston Peters. E lo fale le ia ki lo le maa ngai o menenga whainga ia la auli ia tui sa valalo. O ia i fo ia sinave mauru mo totua. Langa le fo i la auru o le loko wha makai. Kai Samoa. Kama la ia le o kama kako. Ai mai se ava Vavasamanga ia Winston Peters. A le kau whiakura ukala. Ngau kau whai a kurola ukala ma mafai au konga. Ai o koe mangkua ro marko ro Mr Falai. O re konga. Ia ua whai kala. Akele lo piko Samoa sani. Tatou tala noa i tatou wa. E iai le e uma i tatou whaasanga langa i iai le swinga o le taito Mr Falai le a whiriwhiri a kākou rungai. E kauke leitau te aru mule will last to that. But let's focus tato focus to finish our community watch. Polyfest lau te vai atoi fo ia. Ioi. So last week was our annual Pacifica Festival, which returned to Western Springs Lakeside Park, drawing more than 25,000 people oka to celebrate the diverse culture of our Pacific. So Pacifica Festival started in 1993
Wonderful. It's such a long time ago. So last weekend there were 8 villages with 11 nations showcasing culture, the culture performance, arts and crafts, stores, etc. Biggest crowd, of course, is the food. That's the draw card. O le aiga. O le tau mawhalawa. Ioi. Ia, ai whaafitai wa o te forever o te whaafitai fo i teimi fo i sa upātai fo i o le panel a whaamasino o le tatou for 3 years. Tau sang. Ia le tatou stage Samoa po le tatou laula fo ngale whale Samoa. Ia, se fo i langona fia la tau ia. Ma nei a fo i tā penanga nei whanau matulanga. E le whaingo fia le atua. E le whaingo fia le o ngau whawhiwhianga ma o te whai atu. O I leo ke vaai e le best performances. O ka le sisiwa ka maki. Our Marco Nessa performed last year, Auckland Girls Grammar, Tēnā Kalama, because they also performed 50 years anniversary. So we got an invitation, Mako o Makua. We all performed last year. So that was to signify 50 years of participation with the Pacifica Festival. It was wonderful. So it was a bit hard getting down. The knees, it was tough on the knees, but we did it. Ia, waelanga o le ataua e le isi vai e no la ato I pesenga. Mai kasi le lau mua I Samoa ia matou, o le lau mua whawhiwhianga. Sa o le le. O le makamaka. That's right. Au lau o tamilo, tasi le vaenga ana o le whamua ia ulo wainga. Pe nei lau te tamilo I sainga I tūlanga whawhiwhianga. O le siva. Iyo. Tasi le taleni ia langa wā. Ka wea alu loku. Ia, wade o koe awala ia me wo siva fo moleri. Siva mole tua. Sa o le le. Very good. Yeah. And lastly, Asiata and Leataua, so some news closer to home here in Manurewa. The last 2 weeks, ASA Foundation organised a series of workshops to help Pacific churches and community groups be funding ready. So workshop 1 was the legal entity and governance. Workshop 2, the financial management and record keeping. Workshop 3, strategy, planning and program development. Workshop 4, funding, application and reporting. There are many community grants available that can be assist with community programs and development, especially local boards, whono whaavai grants. Whakaiaku ia Bale, Sandy and Clark from AA Focus Limited that actually organised the workshop with us. Okale Makangofia workshops here. It was really Manea, wonderful. whaatai le tatou as foundations ma le tu whaatasinga. O le whaatau o tatou trainings ma workshops nei. E ta penai o ele ai tūlanga o vaenga me whaiona e fiso swani na ngata tulafono. Whawhiana apalai vaenga fo I fundings. Tūlanga whapena e toi tō matau wino me whaalau te lere malamalama le ataua. Whaatai tele. Whaatai tofilau. E tu sai o tatou tapena ino tatou community watcher. Me se foi o le whionga tofilau o I o le CEO o le tatou Asa Foundations now. O le tele ma le anoa I o ngā luenga whaasama ria le Asa Foundations. E tatou pusa mea ai o lo tufaina. O ngā luenga fisoasoani. E walaki wa vasai ka kua rei mengi ro longa mangi mafu. O whionga tutoli. Ia tasi lea e tupu loa o le Asa Foundations lava. Ia tele lava ina tō o manga I ai. Tatou fisoasoani e tāpena le ngata o Samoa o Tonga a tu motu o le Pacifica. Ia mese lava. Tonu lava I o niusi. Mori tō le whamaro mo le whawhitai. Ai koe fo ima ia Mr Falai lau ka. Rai mo kupu ia Mr Falai. O vai atua I Ausitalia. Ia nā ruatu roi nei. Ua sau mai Amerika ua mau a lunga le tūlanga. Ua efo ilani manatu o le Tautai A'e. Whae songa. O le awhae e la sui. E le toe a vea ma Mr. O sir. Ai o le alala a mai lunga o ataia. O ataia o le whae enga o lana nofo. Oi, kai. Le ala tau sisira mai a. Makau kia. O tau sila mai e. O le taimi lea, o lea o le taimi o le whaafotu tupu lea. O lea la ua whae ero na suafa o le toi Mr. A ua King. Wow. Ia. O le makapua ia e whapua ia ngofo. King Falai. Mai. King. Makau kia. O le King Falai. O whea o ata nei tofi lau e te silafia
o feo pale nei e te silafia e te tau o na whaapale ina i le tamatemi o lana nofo. Langa o leka o ke whaakapenga, ai koe fo ima inga i whailang ngofo. O feo pale nei e lua. To e bifo lunga tatu wata i e whaamon mo le. O lea, po resi o na pūlou. Ma ngai langa pūlou falai. Lea. Ia mai pea e wā langa o rua le la. Because he's king of the kitchen. You know, people know him as being in the kitchen. He has expertise. No one can beat him. O ke whaalua inga. Lea. King of the kitchen. Ke ngā ngā musu e whaangari si mea. Langa kamali ma ke isi. No one can beat him with the whalaia in the kitchen. Ia apa. But ke loa siata. O le aka whaapea. You will never forget. No, you know, unforgettable. So we will go. So not the other one, Carl. So not that one. This one. Yeah. Why? Everyone has a crown. Or you see, or kings around the world, they all have a crown, but no one has a frying pan. Yeah. So this one disqualified. Disqualified. Yeah. O leango whapeo Mr. Spoon. Leila. So lela au kasi ka ko King Falai. King Falai. King Falai. So the other one. Not Spoon, because Spoon is like a nerdy. You're a Spoon. Nah. Yeah. Makauria la kulanga esa ia. Kulanga esa ia. E ka ro Falai lo umala langi. Yeah, absolutely. That's why. Ta ulo le Falai. Wai lo. Correct mo me. Because ke silafia, the marketing, it's a marketing tool, and you can never go wrong. No one in the world has a crown like a frying pan on his head. Hard to forget. Unforgettable. Okay, mga ola fa ngal kay mi kukai. Kay mi ko kan ka vole le fa ka wa. Ole a design vale le. Olo no ta inga. Ina ia uana I fasia se sile le I o. Ai fa piko mala luma le awol fa lai vole le ia senta le il maulu wa. Yeah. E koe peira e whakau maka mai au e wharai. There's a cap, you know. A cap. Yeah. Koe realign le leila le uno. Koe whaure le mai le whaure le mai au So make a smaller one. Ia lenga le moronga isu wa. Like at 12 o'clock. I luma. Ia ma ole a sui e marona ingoa no more Mr. Pa King. King Falai. Perfect. No, we skip the prince. King. Yeah, King. Yeah. Because oinga sa ko foi langa me ai. Yes. So you know if he's to that status, oinga king, skip the prince. Yeah, King. Now you're a king. Wow. Pawale le porenga te ua vene me fasielki. But ke lole mea, you can use his crown le falai e fasielka. It's a weapon. Olela mo kulonga swafa. King Falai. King Falai. No more Mr. Falai. No more Mr. Falai. King Falai. Wow. I visit the first. Langa le ko isi second. He will be no more second Falai. Second. So maybe it shouldn't be first. Maybe it should be just King Falai number one. Because it's only one and only in the world. King Falai only. Number one, King Falai. Ia o kaulanga nga finga ngalo kofilau o ka we ka kele mga ngame. Langa nga finga ngalo kofilau. Right, ole mga pai pole lava o lua because o lua nga e manager. Ai, o me siri le wa mai fa munga nga o seo da tio. O uma. O luinga amata tu le so King Falai and South Fire Kamano. Na. Yeah, o tawaru ngai foi marita tau por kala men nima ngala fia final words to filau ai re tele atu ya le tau. No, I just want to thank you for a wonderful program and congratulations number one oi King Falai. Yeah, le na le tau. Ora sia o kama I fa ko fala ko ia a fa pe la si kulanga kai o fa misimonga. Ai fa pe foi le e sau ele manguia. Ka mai. Yeah. Ka mai mo singa I kula ma afa po singa kula fo. Mana ya. Ai asa we manguia. Ka ko wanga ka ko fa. Ka ko fa. Ole fa mai ganga. Sorry. Pe manguia pe le manguia mai fo programa ka ya.
Okay, tatou alu ila so tai au. Ala tatou feilo ai le mi fo ila mo le so tai au. Ai tau te tatalo. Ia o manu, o putau mawai, toi tolu minute i te toi ona tatou nura o le tu lai fitu. Tatou tau fai tatalo. Whamai, e mawhai ere kakalo o ngā liliu loko. E mawhai o ngā liliu le po i au. Prayer will E change the mawhai night. o ngā liliu, yes. Power of prayer. O le mana o le tatalo, e na te liliu ai. Po le a fo i le whai unga whamai waka mau, e sa vali e le mawhai ngā maua se sa o lo konga o kangaka. A o le mana na tatalo. Kako kakalo mo le whaamasingo. Kako kakalo mo ila tau o lo iai tua o le whaamasinonga. Tatou tatalo mo la auli le afionga le pāle mia ma le to ono. Tatou tatalo mo leo matangata o malava. I auli masao le whaamoe moe le aso atai au. Ia, tau morunga tatou programe. Tau te ia e nivanga o le fiafi. A siata le ia tau a ma le fionga le to ali ia tofi lau. Mātou whātou maruia le fiafi. Soifua. O le Os Pacific Funerals na whaawai le tasi le afe iwa se lau i whae Sydney, whaamauina o le lua i au unanga o le whale maliu Samoa ma le Pacifica, o whaawai i Australia. O lea ma u mia sa o loto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sultau sanga o lana tautua whaamama avenga mo tātou tangata, ua tele langa waa i le whaafuaina o le au unanga, ma ua matua fo i le iloa i le tautua. Mātou te mawhai lawa o na mātou malanga atu I maota malawa e so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I aile whai ngā malanga, mo le ua wala au I aile atua. E ave se aile atua tu vale mane le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hali taimi. E tā ua I mātou o tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tautua I le luas fulwhae tū la I le fitu aso lwa yaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o a inga, ai leo so mātou manao. Mo le fia malamalama atili o na sila mwhai tau malamalama le I le mātou tū lau whamtalanga le website www.ospacificfunerals.com.au po le telefongi le tatongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu whaavalu tolu. O le mātou telefoni whia viai, o whaali mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata maitai pule, na omi ma sina mua. Mana tua nei le tautua le Os Pacific Funerals Australia, lo whale maliu e le mo moe, ai tautua ina oe le alofa ma le wha maa avenga.